cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fabar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah kawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in van kam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak kan don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. I tuzan Vaurawng program hi ka han kan hmuh bantukin hika Pastor David Van Ceu Lian si i kan sawmmi kan khual lian ca hin le ani hi atu lio kan nu le pa le mino karlak hrawnghrang i innchungkhar kipi kan i buaipi ngaingai mi issue pawl hi thuk deuh in study a kan tuahpiak tu a si i cucun mino le upa lei karlak ah thi tampi kan i pehtlaih thiam lonak tampi zong hi a van kan purhdah kho piak dingmi khi si i cucaah kan van sawm hnawhchan cemnak zong a si i amah zong nih kan herhmi kha tam deuh pi a van kan chimh lai i cucun biahalnak zong kha kan van tuah te lai. Cucun kan caan kha kan hmang te hna lai i cucun cu rualrual cun zahan hrawng kan van aumi kha Hika hin S, nungak Esther Par hi hika hin public health lei in sianginn kaimi si. A hawile he atu hi tulio kan dothlennak ah a bik in hliam hna tuarmi atu IDP hna seh refugee hna seh tampi ngandamnak lei i zohkhenhnak lei kap ah hin i ven cawk loin harnak kan tong i harnak kan tong ti hmanh hi kan i theih lomi hi a tam tuk. Cu kongkau cu anmah bak va tlun in research va tuah document va tuah i cucu hika lei kap i a kan bawmchan khotu ding hna a simi hnabeiseimi hna sinah hin ka rak chuahpi i zeital long term ca deuh in zeital tuah khawhmi um hnga maw timi saduhthah hnabeiseinak he atu hi a tlungmi a tlung cangmi zong a cheukhat cun um i atu amah zong thaizing kip a tlung dingmi i a si i saupi zong kan ṭhutpi thiam lai lo. Zahan kha zong kha a ṭhu ding sinain kha a buaibai ngai le a van i ṭhu thiam lo le fund fundraising Moria caw te zong ka fonh hna si ti kha kan duh le kha ca tlang kan au piak hna le tlawm khi zeimawzat cu tlawm ngai mi nih thazaang nan van pek hna le kha kha kan i lawm ngai an i lawm ngai ngai i atu zong tuzan zong ah hin zel number te kan tial mi ah khan a lung um mi nih kha kha rak riahcaw te an tlun kalnak ning an lan si kan ti lai cu mah khal le cucun tlun zoh ani siangngakchia an si tikah tangka an nei lo le kha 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 tete i mi hmai khap lo tuk kan um nak hnga lo dingah khan khuaruat mi nih khan kut van samh piak te zong kho mi amah anmah zong khan fundraising project te khan nei le cu zong cu amah nih van chim te selaw amah hei zei hlan camah caan tampi an i lo caah khan caan ka van pek hmasat lai le si avai ah thlacamnak zong amah he kan sawm lila ti cun an project te ka mu amah kha le amah nih khan kan vaurawng thawknak thlacamnak program thawknak zong siseh cucun amah nih khan zeimaw can tiang kha a si herh bia mi pohpoh kha a chim ta lai i cun cu hnu cu cun anih hi caan sau ai manh lo caah khan ai manh tiang paoh kan ṭhutpi te lai ti kha amah kut ah caan ka van chanh ta lai. Esther Par upatnak hi ka van sawm. Si lunglawmhnak tampi ka ngei Dr. Boy cun atu bantuk in kan pa le Vaurawng nih hin zan khat lawng si loin zan thum zan li pi hi research kan tuah dingmi kong he pehpar in hin tlang na kan aupi cang i mah chung zong ah hin nan cungah lawmhnak tampi kan nei. I tlang kan au chung zongah a kan bawmtu mipi nan zapi cungah lawmhnak tampi kan nei timi kha ka han hramthawk bik ah van chim ka duh i midang kan van kal hlan tu ah khan thlacamnak in caan ka rak hmang ta la maw? Kan zapi tein thlacam hna usih. Hallelujah dahmi ka Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Atu zan caan ah ka pa kan nih dawtmi na fale hna zong hi bantuk ah vaurawng ah tlang au khan ṭhan ding in ka pa generation gap kong le parenting kong le pehmah lawng si loin atu bantuk in kan nih khem nih kan i timhmi research kong ca zongah atu bantuk in bawmh khawhnak caan ṭha tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk ka pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan tuahnak ding ka pa hramthawk in a lai dongh tiang ka pa na kut thiang kan ap dih. Caan caan ah ka pa ka hin Sia David sin in kan cawn dingmi hna le chim dingmi hna zong hi nifate ka pa kan chungkhar cio caah Bawipa kan i take care nak caah santlai le ṭhahnem santlai na si khawh nakhnga le nangmah lei naih chinchin na kan kalpi tu an si khawh nakhnga nangmah thar in na fapa hmurka bia ka pa hmang ve ko tin sia thla ka cam. Sunpar ding nak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Pa Jesuh Khrih tlawng bawi chan bawi thla cam kan nih kan dam kan Pa Pathian. Amen. E a lunglawmhnak tampi ka ngai ka rak chim cang bantuk in khan tlang kan aumi kha cu nan rak theih ngai cang ko le i kan ticket tu kha kan zuarmi cu a rak si i ti a sample te kan van piah hna le e a ning pi in khan ka hawile sin ka van pek ca khan keimah nih a tlap cheu lawng kha ka van ngeih ca khan tlap cheu te kha ka rak ken chung le e tlap khat ma tihin a si e mah pakhat ah hin 30 in kan zuar i atu tiang kan bawmmi kan hawile tampi nulepa tampi cu 30 lawng si loin khan minung pakhat nih 50, 60, 100 ti bantuk in khan na kan bawmh cio. I a cheu cu ticket ka cu ka duh lo um ko seh zeitin donation tu in kan pek hna lai timi zong kha tampi an um i donation a kan pemi zong khan um ṭhiamṭhiam. Na balte in khan ticket a duhmi kha cu ticket pakhat ah 30 a si. Hi kan ticket te hi pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiin um le i pakhatnak laksawng ah 500 a si lai. Pahnihnak ah dollar 300, cun pathumnak ah dollar 100 ti khan a si ding si i atu October kanmah nih kan timhtuahnak ah hin cun October thla ni 26 ah kan ti natein kan schedule kha ruahlo pin a vun i thleng i atu hi kan hawile pahnih hi Mizoram ah an um cuahmah lio a si i anmah an rak tlun tik tu in khan October thla dih ah si lo cun November thla hramthawk ka ah khan Chin Association of Maryland amah Facebook page live hmang in khan rak phauh te dingmi a si. I mah tikah hika te hin ticket na rak kan cawk ah hin cun nan min, nan phone number, nan email address te zong kha rak kan kuat chih te ulaw ti. Mah te khan ka keimah sin nan cawk zongah khan midang nih ka um lo kar an rak phauh i nan on sual a si ah khan cun ka hawile midang nih khan an zungzal in khan phone chawnh, email in ca kuat, phone in cakuat te kha a ngah zungzal dingmi kha a si. I mah caah khan tuzan caan zongah a kan zohtu mipi bawmh kan in hal ko hna. Hi kan i timhtuahmi pi hi ngandam leinak public health a huap in ngandamnak lei kong research tuah ding kan si caah hin bawmhnak kan herh ngaingai. I hi bawmhnak kan research tlamtling te kan tuah khawh hin cun kan chim lengmang cang bantuk in atu government sin zongah siseh, UNHCR sin lei zongah siseh, rak ngaithiam u, a phunphun bawmhnak hal kan kal tikah khan mah kan document te hi kan hman khawh dingmi a si. E mah he mah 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 he a tlamtlin lonak kan neihmi a si. Mah mah he bawmh kan herhmi a si timi te kha kanmah nih khan kan i put khawh dingmi kha a si i mah lei caah hin mah zat phaisa kan herh timi zong kha mah research pi zoh in hin budget tiang in khin hal kho dingmi dirhmun kha a si. Pathian nih lam a kan hruai a tlamtlin ahcun i mah caah cun zaangfahnak tein tuzan caan ah kan zohmi mipi hna nan kut rak kan samhpiak rih ko u law. Hi kan tuahmi pi hi kanmah lawng nih kan tuahmi si loin ka hin Chin Association of Maryland rian lawng si loin hin Paurong zong nih anmah rian ah an i ruai ah kan bawmh ve bantukin tuzan caan zong ah mipi nih te a kan bawm ciami zong nih nanmah rian ah na kan bawmh i na kan bawmh cang bantukin a kan bawm rih lomi zong nih khan nanmah rian bantuk te van i ruah ve u law vun kan bawm ṭhan ve u law kan ramlak miphun caah hin a kenkip in ṭuanṭi ko hna usih timi te kha ka hin Chin Association of Maryland IO in khan keimah nih tuzan caan tlawmpal te van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Te a kan i lawm. Si zan zong kan chim cang tu van chim bantuk khan atu i an project an kalpi dingmi hi Vaurawng nih hin a si khawh chung in tu tiang ah hin ai hliam tuarmi hna dothlennak ruang hliam tuarmi hna hi mipi nan thazaang pumpak i nan chuahmi siseh Khrihfabu in chuahmi siseh cucun a group tete i thazaang hi nan cawimi siseh kha vialte nih khan tutiang cu kan kut a tawi lo an kan cahmi paohpaoh hi kan kan bawmh khawh rih hna. Asinain atu lio hopoh kan theih bantuk kan dothlennak boruak khi a dai le e panh cuahmah i hriamnam ca siseh hi bantuk zohkhenhnak ca siseh tangka thaw lei tu hi a kan zor ngaingai. A percent rate tuah lengmang ahcun khi a tlawmte cang le kha kha tha khi zong kha a chia pah kam khat lei cun hiti kan um ko si an zeidah kan lawh lai ti hi chim ruah ngam khi si lo. Le atu i an nih nih project an kalpi mi hi har cu har ngai mi si lam kawl hi asina an kawl khawh si ahcun long term ca caan sau ca i thil a kal kho ding mi pawl khi an si i hi bantuk riantuan thiam hi professional deuh a thiam deuh mi bantuk hi bantuk le kap thil a thei deuh mi lawng nih khin an tuah thiam an tuah khawh mi a si caah khan thazaang pek an phu ngaingai. Minung pakhat nih dollar 30 hrawnghrang te ka ticket pakhat ah khan si ko le a kan zohmi paohpaoh nih khan live kha kan share piak cio law a kan zohmi paohpaoh nih hin cun ka an an kalnak dingah fang 30 cio ti thawh cio hna si ti kha cu kan saduhthah cu si le tam deuh si le tha za nong khan mi maw ti nih khan cun nan man tam ngai khi nan man chuah nan man thawh le kan i lawm taktak a ṭhahnem tuk kha kha alang zong kan man langhter ṭhan te lai le kan i lawm taktak. Mah te kha zel number kan tarmi ah khan rak kan rak rak kan zoh piak law rak kan bawmhnak rak kan pe te u kut rak sam te u ti kha ka van in cah ta duh hna i si hika hin a si zeikhan cama kan bia le kan man kal colh ko lai ka hika hin kan thai kan nungak la chin sang zong kha hika America i tlunnak tu dan a voi khat thutnak a si i vei ni zong kha cun cu hla kan sak piak te lai le vei American aw hna kan sak piak ta te lai le vei ah kan vei ah caan karlak khan tu cu zeihlan cama bia le kan kal kan man kan man kal colh ko lai ka pastor David Van Ceu Lian David Lian kha nangmah nih biapi ti na van ruahmi paohpaoh kha khi mi a caan kha hika vaurawng ah cun voikhat chim ah hin minute 11 chung kan chim ah hin cun an man boring deuh tawn le ka peh ṭhan lengmang khawh tu khi si. Le cu cun caan kan hman deuh ning khi si tawn le kha nangmah caan van zoh thiam te la upatnak he ka van sawm. Siseh, a hmasa bik ah ka i kan ram le miphun caah dohthlennak ah nunnak tiang pek in, caan pek in, chawva pek in, thazaang pek in ruahnak a lamkip in a dirkamhtu hika zawn ah Vaurawng nan cungah kaa lawm e. Tu tu bantuk caan ṭha nan vun ka pek ve caan kaa lawm tuk ti kha hmasa bik vun chim ka duh. Introduction te tlawmpal te vun tu a ṭhan ning law keimah ka min hi David Van Ciu Lian ka si. Tu hi Indianapolis, Chindiana, US ah um ummi ka si. Tu hi ZBC Khrihfabu ah Zophei Tipil Khrihfabu ah pastor ṭuan cuahmah mi ka si. Tu bantukin hi bantuk generation gap chim ding in caan ka van ngeih caan kaa lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. A bikin hi kong hi atu lio ummi US a ummi siseh Australia, Europe lei ummi hna nih hin biatak te kan ruah ding ka si. Generation gap kan ti tikah hin chim ding tampi um e. Introduction te tlawmpal te ka van chim ta lai maw zeidah generation gap si timi hi. Generation gap cu zeidah si ti si ahcun generation gap timi cu upa le ngakchia ruahnak i dannak, nunphung kan nunning cang i dannak, cun kan tuahmi thil i dannak, kan khuaruahning, kan lungput, kan zumhnak i dannak khi si. Cucu kan kum aa dan lawng kum dan lawng siloin khin ruahnak thinlung put sining hrim kha aa dang aa dannak khi generation gap nih a sawh duhmi si. Atu lio ah US ummi Laimi nih kan ton ngaingai mi cu nai zong ah khan pastor Danny Boy zong nih tampi van chim cang. Atu lio kan tonmi pawl hi thuk dawh kan ruah tikah khin a luan ciami i kan rak a luan ciami kum nga kum hra i timhtuahnak kan rak ngei lo ruang i a phi chuak mi pawl khin si a theipar generation gap timi kan rak theih kan rak theih lo ruang ah le timhtuahnak kan rak ngeih lo ruang ah khin a theipar a chuak mi hna an si. Atu lio theipar chuak mi phun li phun nga ka van chim lai mu. A pakhatnak ah America ram chungah Generation Z kan timi hna kum thong hnih le kum 12 in a chuakmi a cung le Generation Alpha kan ti lai cu kum thong hnih kum 12 a cung le a chuakmi paohpaoh hna hi fanau hna hi Lai holh pakhatnak ah holh holh ah hin an chambau ngai cang. Holh hi an thiam tuk ti lo. A ruang cu an ṭhannak ruang ka ngei i pahnihnak ah nu le pa he i chawnhbiak duh tawk in bia i ruahṭinak kha a um ti lo. A pathumnak ah nu le pa duhning sining he khan aa vun dang ngai tikah nu le pa he caan van hmanṭi zong a har tuk cang. Cun mah hlan deuh van ummi hna thong ka zakua sawm kua kum ruk in kum thong hnih le kum 11 kar rong hrawng a chuakmi he Gen Z Generation Z ti auh an si. Hi hna hi atu lio i tleirual pawl teenager kan timi hna kan si. Hi hna hi a tam deuh cu hika US ram a chuakmi silo le an ngakchia US phami hna an si. Hi hna zeidah kan ton ti si ahcun a pakhatnak ah gang kan timi i i kahnak maw meithal pawl i kahnak hi ti bantuk drug pawl tuahnak a tamnak hi hi chan hi si. A bikin a tammi cu electronic cigarette an ti i cucu zei zei si ti si ahcun bawl phe bantuk i si i cucu an zuk kuak khi si. Ṭihnung a ngai ma kha THC ti zong an i THC timi cu marijuana sechau kan ti lai cu sechau bantuk kha khi bantuk a tongmi kan tam tuk atu Gen Z ah hin. Cun a hi Gen Z chan ah hin zeidah van cang rih ti si ahcun nu le pa hna nih fale he i pehtlaihnak kha a a voikhatnak oh kan fale he kan i pehtlai kho ti lo hi ta timi kan vun theihnak chan pawl khan si. I hi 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 chan hna hi Gen Z hna hi atu lio ah tleirual pawl kan si hna i atu US le ram ram thumnak ummi hna cu hi hi chan hna hi high school kai liomi pawl middle school kai liomi pawl kan si hna. I hi hna hi Khrihfabu zong ah an i tlumtla tuk ti lo tampi cu. Cun a pahnihnak ah an ruahnak kha a phundang tuk cang. khi American system zong nih khi vawlei cung nih Western kan ti lai cu nitlak lei i Mirang pawl an an khuaruah ning deuh khan ruat cang i tampi American culture le ka le Westerner ruahnak nih tampi influence a tuah cangmi hna an si tikah an ruahnak kha a dang tuk nu le pa he. Cu tikah nu le pa hna he biaruah ṭi zong kha a har ngaingai. Hi hna hi zei ruang hi vialte thil a can ti si ahcun pakhatnak cu a luan ciami kum nga kum hra ah khan nu le pa hna nih ka US kan rak phak tikah pawcawmnak ah pawcawmnak lawng kan rak ruat. Rian kan ṭuan, fale cawnpiaknak le ah khan kan rak philh. Fale caan kan rak pe hna lo, rian lawng te kan ṭuan tikah kan fale kan kaltak hna. Pakhatnak, a pahnihnak nu le pa hna nih motor kan cawk, inn kan cawk tikah kan bill nih a kan thah tuk tikah kan fale he caan i pek zong ka um ti lo. Cu he pehtlai in mu. Cu pathumnak ah kan fale zong kha zalong te kan chiah hna tikah an dun to kan rak um i atu ah tleirual an van si cang tikah hi vialte hi kan tonnak si rua ti hi kei nih cun ka ruahmi si. Tu Indiana hin kei hi thlakhat voikhat hi ni kum hrawng ahcun thonginn ah ka va kal tawn. Juvenile an ti. Juvenile cu kum ting lo thonginn ka si. Kum tling lo thonginn ah ka va kal tawn i kum tling lo thonginn ah hin a tlami hi kanmah Laimi kan tam ngaingai i kan nih Chindiana ahcun thonginn kan i tlum lo, thongtlami kan tam tuk i cucaah cun house arrest timi mu an ke ah an khih hna i inn ah thong thlak hna. Hi hna pawl an tam tuk, an tam tuk. Kanmah Indiana lawng si lo, Texas lei siseh Laimi kan umnak hi bantuk house arrest timi hi a rak tam tuk. Cucu nu le pa cu khi bantuk thil khi mipi sin ah kan phuang lo, kan thup kan thu i kanmah pastor deuh le cawnpiaktu lawng hi an kan au i an inn kan va kal i thla kan van campiak hna, kan ruah hna tikah kanmah deuh nih tam deuh hi kan theih. Cun hi pawl khi pawl khi bia kan ruah hna tikah tleirual si cangmi pawl kha bia kan ruah hna tikah har ngaingai cang kanmah cawnpiaktu lei zong in. Hi atu Bawipa nih khi bantuk pawl caah a vun hman ngaingai mi hna sia Sailo te pawl siseh, sia Levi te pawl, sia Nokpa te, kanmah pawl hi thawngṭha chim kan rak i thawk khi kum thong hnih kum hlei kua hrawng lawng khi si ve. Khi a nai te a nai te khi si. Cu tikah khi hlan vialte i a rak tlaumi an tam tuk cang tikah atu hi ruahlopi nu le pa kan lau. Kan tonmi thil le kan lau tuk cang. Atu hi thongtlami zong kan tam tuk, i cawnpiak kho lomi zong kan tam tuk. Cun living together timi ṭhitumnak hi zei rel loin ningcang lo khuasami kan tam tuk cang. Cu tikah nu le pa hna atu hi kan lau i zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi khi kan lau. I a phi pakhat kan hmuh khawhmi cu something is wrong. Gen Z he pakhat pakhat a palhmi cu um. Nu le pa lawng kha mawhchiat thlu awk cu a ṭha lo. Pakhat pakhat cu a palh. Cun atu lio a ṭhang liomi kan nau le hna generation alpha tiin si tu kum thong hnih kum 12 a chuakmi pawl le maw cunglei chuakmi pawl he hina hi Gen Z nakin an zual deuh chinchin lai i a ruang tampi ka van chim rih te lai i cun hi hna a pin lei a chuakmi zong hi atu lio kan dirhmun kan i ralrin lo si le kan i thlen lo si ahhin cun tampi kan zual chinchin te lai i zei ruang ah dah kanmah kan kei CBC USA mino hruaitu pakhat ka si ve. Tampi nih an kan timi cu ruang dah mino hna nih CBC USA mino hna zong nih siseh US ummi mino hna nih Laitlang lei ah hin dohthlennak kong hin nan nan thazaang nan chuah ve lo ti khi tampi nan chim tawn. A hmaan bak ma kha. A pakhatnak ah cun kannih cu hi ka zawn kan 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 situation kan nan rak kan hmuh piak lo i si. Ka zawn bak hin kan mi kanmah le kanmah miphun sinak kha maw kan rak buai, crisis kan rak ngei, identity crisis kan kan ti cucu hi ka lei Mirang maw kan si maw, Lai maw kan si maw timi karlak ah aa tanmi chan ah kan um i hi hi chan ah a ummi kan si tikah hin khi patak ngai in thlacam rih kan hau, i cawnpiak rih kan hau. Cun kanmah mino hna hrim zong kha zei kan ti lai, kan ram le miphun sining kha va hmuhter kan hau. Cu ka bia ka van pial ta i maw kanmah hrim kha hi ka ummi hrim zong kha identity crisis timi tu generation gap kan van timi karlak ah aa tatmi sining thei huha lo, Laimi maw ka si maw, Mirang maw ka si maw ti laklawh phun i ummi chan ah kan um rih tikah hin hihi nu le pa lei zong siseh, mino lei zong siseh, atu kan cozah pi zong siseh, kan environment maw a tampi khi ruang zong khin va si. Cucu ka introduction si selaw, cun hnu pin next ah khan nu le pa hna nih zei ruang dah hi thil kan ton timi te kha nu le pa dirhmun ka van chim lai i cun mino le dirhmun ka van chim ṭhan te lai. Se se kan i lawm tuk. Cikha pawl kha issues pawl kha ai thup mi hiti leng i a lang lomi kan society hiti i khuatual khualeng hiti zapi nih kan hmuh lomi a chungmuru i hi privacy ngaingai hin America cu um tikah a theitu taktak lawng nih hin theih a si i zapi kha i thlak phung i thlak khawh zong kha a si lo le mah hi kan rak ton ngaimi innchungkhar kip nih kan rak tuarmi a van si i kha kha si kan i lawm tuk le na van kan chimh na van kan chimh deuh rih lai ti zong kha kei zong theih ka van duh ngai a hal zong ka van hal len te lai le a dongh hnu deuh ah khan mu le si caan karlak ah ka hin thai kha vei ah hlasaknak ka van sawm ta lai i Vei ah America saupi khan na cam le tu i America ummi vialte nak zong in kan vei tam deuh khua zong na hmuh viar le na kan theih viar cang le tu cu na duh le ka nih khat zong van chim ta ve lo mu America na hmuh ning kha ko cun vei ah na tlun vei ke vei ke ke ma van in request ko ning law hla cu ka ka kir ṭhan lai kan Lairam ah timi hla kha nai timhlamh khawh ahcun ka van sa te la tiah request ka van in tuah. Siseh Dr. Bawi ka lawm tuk. Le ka kir ṭhan lai timi kha tu hi ka thun cuahmah lio si le tlawmpal ah cun a lut la le sak kho a ngah cang kho la le ah US kan um chungah hin ka ruah ning ah ka ruahnak lengpi khin a nuam tuk. Cun mipi zong siseh a kan take care ning zong ah hin ka lung a tling kho tuk. Atu hna le bang cu ka lunglen cingling si le chun zan zong ka thlen hoi le i ka le hin kan van phanh hnu chun zan zong ka thlen hoi le tu he ka ruahnak lengpi hin a nuam khi si ko. Le ka kir ṭhan lai timi kha tlawmpal te van sin pit deuh lo caah zanmang tiang Lairam timi tu kha ka van sa ka hmasa ko la le. Ko seh. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le Lai lungrawn ngei fah hringhran cu lungkil thli te ka nawl zawn ah mitthli dai rial ti bang zur kiar mar semnak Lairam ngai in maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siar mar law hitin vung chim mu kan ram te kha ramdang a um lai mi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu ram nuam ram rum ah leng hmanh ning kan semnak kan lai ram hlei ah cun lawmhnak nomhnak a um kho lo sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam iang hlei par tin bor maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kum ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siar mar law hitin vung chim mu. Cung Pathian lairel law thluachuah van ni tlung seh kan ram ah ramdang van hai lo in maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim mu kan ram te kha ramdang a um lai mi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu ram nuam ram rum ah leng hmanh ning kan semnak kan lai ram hlei ah cun lawmhnak nuamhnak a um kho lo sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan lai ram iang hlei par tin hawi maw Lairam kan ram te ka ngai hruai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim u kan ram te kha ramdang a um lai mi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ka lawm tuk. Tu hi mai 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 manei manei Mai an kai. Kuban kuban tai ka sak tu ka sak tu nang na liang na liang pi kan pi kan le zeitin Na aw ai chol. Na aw kha van rem ta. Uthai se uthai na na vei lo te kha musician te kha off piak la khan thala okay. Okay. A ziak ko hi. Ka hngal cu a ziak nak te. Ah. Thla thum cu do a hram ah cun ka um cu. Kha Seh kan i lawm tuk. Update ding ka van nei le nan nei dak maw keimah ka van tum set la le ka hin special ngai khuaruahhar ngai simi cu Zephai in Pu Tluang Sang timi hi atu zong kha zakhat dollar zakhat a van rawn ṭhan le zanga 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 in voi thum cu khawh cun sawmnga voi khat a van rawn cang le tu tutan project chung ah hin mu le kan khuaruahhar mah hihi le tu hi Pathian nih nan program nan project caah hin zeidak vanmi bantukin a van a van a van thlak ko ti ka ka ruah lo mu kha kha special in atu nanmah research team pawl nih hin via recognition nan tuah a hau te la le midang zong ka van thawh mi an um le kha cu ami via cazin khan ka van piak te hna la mu Reverend Zam Mang hna ka zan kan sawm le an thazaang pe taktak mi hna bia zong tam tha taktak an chem piak hna le amah zong khan dor zali bak a thawh le cun atu kha Ṭel Hnin Thang nih khan dor 50 van thawh ṭhan a ṭhan tu zan ah mu le cucu adang adang kha cu ka van chim thlu cawk rih la lo le vei ah a cazin tun kan piak te la le nanmah nih a donghnak i i update kan tuah tik tuah khin hi pawl a thomi vialte cazin vialte kha kan langhter ṭhan viar kan kan langhter dih ṭhan te lai a donghnak khar tikah mu le cutik te si te seh law kan i lawm tuk ti kha kan van chim duh le midang te kha update hna atu tu awk hna um um maw? Kei ka nei lo hi. Kei ka nei lo. Ka nama es pa saupi na thu thiam no na ti do le kha kong kau te khan kan ni te van chim ta ko ri. Ko cun sia kan sia David te. Anta khuaruahhar bak si a lungawmnak tampi kan nei kan i ruah leng tiin Mah tluk tluk na kan bawmh caah hin kan i lawm tuk i ka hin ka pa Zotung Hmung pa ka pa Kimi pa zong nih rak chim cang bantuk in khan a si khawh ahhin cun mah kan report te hi kan chuah tikah hin ah kan bawmchanmi hi cu kuat dih cu kan in duh hna i kan saduhthah zong a si. Na belte in kan umnak aa dan cio caah khan a cheukhat cu an phak lomi hna zong khan an um kho te men natein khan kan report a chuah ahhin cun amah a capi lawng si loin caku lawng si loin khan te digital copy kan phone in zoh khawh dingmi kan phone ah lo download ngah mi kha kan rak tuah chih te le i mah te zong kha kan nan zapi tein kuat khawh ding kan rak in zuam hna lai. Cun a hleice in nan min te zong kha nan min nan phone number zong kha tlamtling tein tu tiang ah hin cazin kan i chiah dih ko. Lunglawmhnak ca zong lunglawmhnak chim zong kha kan i timmi si ko caah khan nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih nan rianṭuannak ah thluachuah tampi in in pe chinchin ko hna seh law hlawhtlinnak zong in pe chin ko hna seh. Ram le miphun nan dawtnak zong te cungah khan kan i lawm tuk. Kanmah zong na kan dawt tuk. Nan fale tete nan nau tete hi bantuk in kan i timhtuah tikah ka hin kan pa le kan ca le kan nu le kan pa le kan u le kan nau nih kan hnulei bak in na kan dirkamh caah hin kan hna zong a ngam i tuak nan i timhmi zongah hin kan tha a tho chinchin. Cun ralṭhatnak tampi zong na kan pek caah hin nan conglawmhnak tampi kan nei. Nanmah bawmhnak kanmah kan kalnak ding zongah siseh cun kan ṭuanṭinak ah hin Pathian nih thluachuah a kan pek piak le i kan tlam zong a tling ko lai timi kha zumhnak kan nei i te lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka hin Dr. Bawi nih a chim cang bantuk in khan kei hi thaizing kip hi Mizoram ah tlung cang ding ka si tikah hin ka thil zong ka timh cuahmah lio pi a si. Cun mileng zong kha tlawmpal ka ngeih pah caah khan tuzan cu mah vial hin kei ka caan ka rak hmang le i kan rak chim cang bantuk in kan research project a dih ti tuk tu ah khan te ka hin vaurawng nih caan rem a kan serpiak ṭhan khawh ah khan cun mah tik tu ah khan kan team ning tein khan le ka pa kimi pa tel in khan ka hin kan va ton hmuh kong mi kong zong ah chim ding ah khan kan rak ṭhu ṭhan te lai timi te kha van chiah ta kan duh hna i lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka lawm. Si, kan kan lawm tuk si. Kut van bek piak ta hna si mu atu a tlung ding si cang le a tlung cang la le ci ka chim bantuk khan kan nih vaurawng nih thazaang kan chuahmi hi vei nga sa i choih bantuk kha si le a ṭha tuk ko kha an nih an project hi ngasio i chimh bantuk khi si le a ṭanphu a value khi ai dang le kan ṭanpi than thiam a si ahcun tampi khi a san a tlai dingmi si caah khan thazaang rak pe cio hna sila atu a tangmi zong nih khan fangkul 30 te zong kha an i cah khat a ṭhahnem tuk kha zel number kan tarmi ah khan rak kuat khawh peng a si ko ti te kha van chim ta ka van duh ve. Kan i lawm tuk. Siahcun nan nih cu rak kan chuah tak te cang ko la. Tam nih kan caan kha kan van hman ṭhan lai i kan sia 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 David kha second part 2 kan van ti lai cu mu. Kha man kan chim rih ko lo kha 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 thei kan man duh ngai cio mi si kha le nama chim rih ding ka van ṭhan. Siseh, ka lawm Dr. Bawi. Esther le team Bawipa nih lam hruai ko hna seh. Upat awk nan tlak taktak US mino hna siseh, ramdang mino hna nih nan hi thil nan tuahmi hi kan caah influence pakhat si lai dong hna zong nih kan vun tuah duhnak lungthin a kan petu si lai tiah zumhnak ka ngei. Vun pe ṭhan ko ning law nu le pa sining tu ka ka vun chim ta lai maw? Nu le pa nan sining tu kha nu le pa hi Generation X te khi nan hei si mah Temple Marang nih an hmanmi bak hi hman e a kum tu ka van chim lai maw nan fian lo sual ah nan nih hi kan nu le kan pa tampi hi thongkhat zakua sawm ruk in sawm kua kar lakhrawng a chuakmi nan si hna i hi hna hi Malaysia ra in silole India lei kal in USA a rak phanmi hna kha nan si. E USA nan phak tikah nan phak bal lo nak hmunhma nan phak tikah a pakhatnak nan rak ruahmi cu pawcawmnak kong kong kha rak si. E nan ruah ding zong si hi hi nan rak tuah awk zong si. E upatnak tampi kan nan pek na nu le pa he Nan um bal lonak hmunhma, nan phak lo bal lonak hmunhma ah nan nan fale te nan kan cawm, nan kan zoh khawh tikah hin ah Laimi nu le pa hna upatnak tampi ka hin ka hmunhma zong upatnak pek kan duh hna. Ka zawn nan ka zawn US ah US base base in ka hun chim ko lai i ka zawn kan kan nan rak phak tikah holh nan thiam lo. Cun ṭhutdir ningcang nan hngal lo. US cu law le credit le system le tikhin a kal dimi si tikah khin tampi nan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw cu hngal lo chung in cun khua khua nan rak kan sakpi khawh caah khan khi nan nan rak mak tuk timi te kha nu le pa Cung upatnak pek kan duh hna. I nulepa tampi hi fimcawnnak lei ah hin 90% hrawng hi cu nan rak chambau deuh. Cun tam deuh hi thinphang ngai in le harsa ngai in le tem ngai in Malay rak phanmi le US rak phanmi khi nan rak si hna tikah a lamkip harnak nan rak ton tikah khin US nan phak tikah US i ummi freedom nih a chuahpi freedom ram nih a chuahpimi zalon nun ah khan tampi nan rak tlau tiah ka hmuh. Cu a pakhatnak ah phaisa kawlnak khan rak si, rianṭuannak khan mu. Rian nan ṭuan i dollar tangka nan rak hmuh tikah tampi cu lei khan nan rak focus, tampi ah khan caan nan rak pe. USA nikhat ah hin suimilam pariat salo le pahra rianṭuan si i zarhkhat ah suimilam 40 lawng hi a tam deuh hi rianṭuan a si. Sihmanhsehlaw kan nih le kan kan nih Laimi kan nu le kan pa cu tampi caan cu rianṭuan ah caan nan rak pek tikah nan fale te ka khan nan rak kan thlaunak ruang pakhat. Cun pahnihnak ah thilri cawk ah nan khing a nan khing a zaang tuk. Motor thar i cawk, inn thar i cawk, cu rak cawknak nih khan re, rian a hlei rian an ṭuanter hna. Bill a tam tikah kan nih USA motor kan cawk tikah hin a motor man lawng kan pe lo. A motor zohkhenhnak insurance timi kan pek rih. Inn kan cawk tikah inn man lawng si lo, inn insurance kan pek rih. Mah cucu tax kan pek rih. Tax hi state tax a um, federal tax a um, local tax a um rih. Khi US Cutikhin thil pakhat kan cawk tikah khin tax le insurance timi khi um dih tikah khin hleikhun in kan pek lengmang. Cucaah nulepa tampi hna kha thil nan rak cawkmi nih an rak nenh tuk hna. Thil ṭha ngeih le maw hni le puan ngeih siseh, motor ṭha thilri, iPhone maw, TV maw, ṭhutdan maw, cabuai maw, khi ngeih le ah khan tampi nan chawva nan rak hman i nan caan tampi nan rak dihter. Cucaah fale kha tampi caan nan rak pe hna lo. Cun nu le pa nih nan rak chambau ngai rihmi cu mah kan hrin nan fale hna kha kan anmah nih an duh ning si loin nanmah nih nan duh ning tu khan rak um hna seh, rak ṭhu dir hna seh law nanmah nan duhmi tu kha rak cawng hna seh, tuah hna seh te khan nan rak duh dih hna. Dictatorship bantuk khan a ka fa nang cu engineer na si lai, doctor na si lai, ma cu na si lai, ma cu na tuah lai, ma cu na ṭhut hrim hau, na dir hrim hau tiah khin dictatorship do in khan fa le rak cawnpiak mi kha nu le pa khan nan rak si hna. Cun nu le pa tampi kha fa le kha kan rak cawnpiak hna tikah kan rak cawnpiak hna tikah caan kan rak pe hna lo. Rian kan ṭuan pah, kan innka kan hei chuah pah in khan kha chim rak ngai maw hei ti hrawng, inn rak lawi pah in khan a ziah rawl na chuan lo hei ti hrawng sik le lamkal pah in biaruah kha kan mah biaruah khan caan rak dih. Kan fale kha caan kan pe kan rak pe hna lo. Kanmah nih nu le pa nih cawnpiak ti kan rak ruahmi cu rian kal pah hrawng i va chimh hei si lo le rawl ei pah bia va ruah hei ti hrawng lawng kha fale caan kan rak pekmi hna si. Cun kan fale kha midang he kan rak tahchunh hna, kanmah zong kan rak i tahchunh. Kei ka ngakchia lio cu Laitlang ka si lio ah, Laitlang kum 13 ka si lio, kum 14 ka si lio ah rawlchuan ka thiam dih cang, ma in thian ka thiam dih cang, zia nang na thiam lo hei ti hrawng in khin fale zong chimh loin kanmah tu ne khan kanmah tu he khan kan compare hna, kan tah hna. Cun midang fale zong kan tah hna, e hi hi khi fa khi cu e lawng te hmu, siangkai ca thiam tuk zia nang ca na thiam lo hi ti hrawng in khin fale a rak cawnpiakmi khi kan si hna i cu tikah cu theipar a chuakmi cu atu ka kan hun chimmi kha si a tampi chung lak ah maw e nu le pa hna nih kan nih hi zumtu Khrihfa cu kan si nain Deuteronomy ngan paruk kha kan rak nganh bak. Deuteronomy ngan paruk kan hmuhmi cu dal ruknak cang li cang nga cang ruk cang si cang riat cang kuanak kan hmuhmi cu Bawipa Pathian hi pakhat lawnglawng um. Cucu na lungthung na lungchung dihlak, na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak na biak lai, na dawt lai. Na fale cucu na cinken lai, na fale chunzan na ih na thawh na ei na kal ah na cawnpiak hna lai ti kha si. Pathian a um i cu Pathian na biak lai ti kha. Sihmanhsehlaw kan nih cu kan rian kong ah le thilri kan cawknak kong ah le zeidang dangdang khi kan rak buai. Cutikah tu mah i kan fale te ngakchia tete hna kha an vun ṭhang ciammam i tu cu tleirual an i chuah cang. Cu tleirual an i chuah tikah a pakhatnak ah caan kan rak pek hna lo tikah khan holh lei an chambau. Keimah hi ka nau nu kum 16 a si i ka nu le ka pa he bia an ruah kho bak lo tu tiang he. Ka nau nu nih a thiam bikmi Mirang holh si ni ka zawn hi a ngakchia ka te kum khat a si ah ka hin US a ṭhang cangmi si tikah Lai holh a thiam i pakhat pahnih te khi aa harh tuk nu le pa he khin bia ruah kho ti lo. I khakha an rak kan rak si cio. A ruang bik cu nu le pa nih bia kan rak ruahmi hna ka tlawm tuk. Cu a pahnihnak siang an theihmi vialte kha an hmuhmi vialte an theihmi vialte hi Mirang holh lawng tein a si. Cutikah anmah hrimhrim zong kha atu Westerner culture na khan influence lo awk an rak ṭha lo. A ruang cu nu le pa hna nih bia kan rak ruahmi hna, caan kan rak pekmi hna kha tlawm tuk caah khan mu. Cun ka zawn nih USA a ṭhangmi hna Gen Z pawl uh, thil pali nih maw thil pali ka van chim lai thil pali nih influence a tuah bikmi hna cu a pakhatnak ah hla an ngeihmi si hla hla an ngeihmi pawl tampi hi atu biachia khahru ṭhatlonak sual tuahnak hla lawng te khi si. Atu lio minthang pawl Cardi B nan van thei hna ma dek kan pa le pawl kan u le pawl kan far le pawl nan van thei ko lai dah Cardi B hei ti hrawng Lil Nas Lil Dicky hei ti hrawng Tattoo kan hmai ke na sui hna i rap hla kan sa hna cu pawl kha uar an si duh an si. E cu hna an hla pawl kan ngeih tikah khan an anmah cu hrim zong an biachim hauh ka ti bantuk khan an bia an chim. Artist pawl le an hla pawl nih influence tampi a tuah hna kan tuchan kan mino tampi a bikin pa pawl hi a tuah hna. Cun a pahnihnak ah movie an zohmi nih influence tampi a tuah hna. Atu US ah hin uh, Hollywood uh, Hollywood movie tampi na khin atu LGBTQ uh, nudok padok kong kha tampi promote atuah cun living together mo nu le pa sualnak uh, tampi promote atuah zalon nunnak tampi promote atuah khi na khan tampi uh, influence atuah dih hna Cun a pathumnak uh, technology culture mo social media culture nih hin tampi influence a tuah rih hna. Uh, Instagram le an hmanthlak an tarmi le Facebook hrawng van tarmi nih khin mah nih khin a taktak i an nunmi nak in social media an tarmi nih an lungthin an nuamhter deuh hna i an lung an khuaruahnak ah khin social media le hmanthlak an tarmi TikTok hrawng le Instagram hrawng Snapchat hrawng i an post mi an lungthin an ruahnak um deuh. Hi chan ah kan phan. Cun a hnu bik ah kan cozah hrimhrim nih hin atu American culture cozah hrim nih a kalpimi liberal view hi liberal view nih tampi an khuaruahnak a thlen hna. A hopo ke na khat dih nu nu le pa thleidannak um lo a duh cun nu zong nih pa se kho ko pa zong nih nu se kho ko timi ruahnak influence na ka tampi kha kan tuchan kan mino Gen Z hna hi influence tampi tuah hna tikah cu chungah ummi nu le pa cu vialte zei hla dah an ngeih zei bantuk mi dah minthang an si zei bantuk dah an duh ka fa hi zei rawl dah duh bik te hmanh a thei lomi nu le pa kan um rih cu kan nih chuak ngaimi pakhat cu khua pakhat khin Khrihfabu pakhat nih thawngṭha chim an ka sawm i a fapa a fanu le fapa hna he kum 14 cung lawng tein si dih cang an nu lam pa kha ka hal hna na fa hi zei rawl duh bik ka ti hna i an thei lo na fa nih zei color yong sung zei dah duh bik an thei lo na fa nih zei bantuk thil dah duh bik zong an thei lo hei chim duhmi cu caan a nu le nu le pa nih fale sining rak theih lo ning kha maw ka kha rak si Kanmah nih cun an ṭha te ko lai, nu le pa hna nih an ṭha te ko lai, Khrihfabu ah biakinn an phak a za ko lai, hi te hrawng menmen kan rak ruah. Sihmanhsehlaw kan fale tampi hna kha cu ka chimmi pali nih cun influence tam tuk rak tuah hna tikah atu dirhmun kan phaknak a si. E, atu kan phak tikah nu le pa hna kan lau, thawngṭha chimnak crusade tete sawmnak in siseh, a phun kip in khan kan sawm hna. Sihmanhsehlaw nu le pa hna nih kan philh ṭhanmi cu kanmah kan fale khan midang nih cawnpiak hna seh ti kha kan duh. Takhan Bible cawnpiaknak zong si lo i practical zong takhan a si kho lo. A pakhatnak ahcun nu le pa hna kha Bible cawnpiaknak kan kir ṭhan hau. Deuteronomy ngan paruk ah kan fale hrimhrim kha atu tein an no lio tein Pathian bia in bia kan ruah hna hau i kanmah hrimhrim nih caan kan pek hna hau. Kei cu ka ti lamang mi hna cu nu le pa hna Nan fa hi kum hra tang a si rih a si ahcun a pa lawng rian ṭuan sehla nu nih umpi seh ti khi kan Khrihfabu zong khi ka chimh tawn hna i zeicah si zeicah dah si ti si cun atu lio thil sining he atu Gen Z pawl he atu hnu kum hra kum 20 tiang he Lai Lai Khrihfabu pawl an um rih lai maw ti hi ruat a har ngaingai. Tu hnu kum hra kum 20 tiang he Lai Khrihfabu pawl um rih lai maw? Asilole atu Laimi nih kan tuahmi pawl thil hin an nuam rih lai maw an um rih lai maw ti khi biahalnak biapi ngaimi si. College an va kai, an va kai lai, Mirang culture bantuk an van nung lai khi an tlaunak siang va kainak khi an tlaunak tu khi a va si kho mi khi si. Cucaah cun atu te hin nu le pa hna nih action kan lak ṭhan hau e. Atu zan a rak zohmi nu le pa vialte hna zong sawm kan duh hna. A luan ciami kong cu chia cang ko selaw atu te hin kan fale caah thlacam in Pathian bia in caan kan peknak caan kan pek hna chan ka phan cang tete kha sau nawn te ka vun chim ṭhan e. Ka bia vun sau tuk lai cu vial cu si chung ko seh. Siseh, si kan i lawm tuk. Si atu bantuk i kan nulepa nih ki kan hmuh thlu lomi kan fale nun ah a rak i thukmi an rak feel ngai ṭungmi a rak influence tukmi hna pawl kha study a tuah deuhmi nih nan kan chimh kha a hau hrimhrim mi khi si le na van kan chimmi kha ki tam deuh van theih khi kan van herh ngaingai ko lem. Si keimah nih biahalnak vun bantuk ka van tuah ta la cu khawh cu kan hawile kha ka van pek te hna la le ka hawile man pakhat tel cu mu kha kha nan van hal cio ti la le atu na van chimmi lakah khan real life le virtual life ka ti kei nih cun atu i ki social media hi a taktak deuh ah khin a lo i hiti i physically hawikomhnak te pawl tu khi atu ah khin kan fale nun ah hin a biapi lo deuhmi a taktak a si lo deuhmi khi a lo le social media tahchunhnak ah kut i bengh piak i hi ti i kut i bengh piak i nak hin social media i like i pek khi an i lawm deuh hei ti ko silo mu. Si si aman si kan ruah cu cun happy birthday kan tuah i kan i chuahpi nak hmanh khin social media i pakhat pakhat happy birthday ti bai tuah te pawl khi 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 kan i lunghmuih deuh ti bantuk pawl khi mu khi bantuk virtual life ah khan atu hi kan chan khi a kal le hi hrawnghrang pawl ah hin zeitindah hihi kan tuah ning kan i tuah deuh deuh a ṭhat hnga timi pawl khi chim awk ṭha hnga maw? Cucun pakhat atu na van chim lo nan kan hnu ah khan hika central area i cawnpiaknak nan tuahmi kha ka rak ngai ve i a lang khan kha khan na chimmi key point pakhat te nulepa nih kan theih herh bakmi cu atu ah sianginn ah hin kan fale hi a bik in sex education te hna pawl khi kan chim hna lai maw timi khi nulepa sinah khin permit an kan hal le sianginn a ṭha lan timi popo kha cu a ṭha ko la kan ti le yes kan hei ti dih ko hna le zeihmanh ki ruah um lo khan mu anan mah kha na chim lio ah khan yes ti ding si lem lo hihi a ṭha thlu lem lo cucaah cun no ti ding a si ti kha na chimmi ka theih i mah kha kha keimah pumpak zong ah kha kha cu hlan ah hin cun kan fale hi sianginn an cawnpiakmi hna paohpaoh cu vei ah a ṭha lei a si ko lai cucaah cun vei cawng ko hna seh yes ka ti peng khi fawi tein mu an mah kha na ti tikah khan zia hi ruah awk a si ṭung cucu yes ti thluahmah a ṭhat ti ṭung lai lo ti kha a van biapi ngaimi khi si le kha zawn te kha na van kan chim kho deuh te hnga maw? Siseh. Pahnihnak cucun pathumnak atu Khrihfabu kan kal ning pawl hi atu na van chimmi ah khan hi hnu kum 20 hrawng hrang ah hin Khrihfabu atu i Khrihfabu kan i uanthlar ngaimi atu tiang cu kan tha tho ngai rih le a um ti hnga maw atu ning te kan kal ah hin Khrihfabu hi an um te hnga maw ti na van chimmi hrawnghrang te zong kha van kha te kha kha point pathum te kha ka van hal ta duh le a dang cu ka hawi le mu hawi le nih khan nanmah nih khan rak ruat cio te la biahalnak kha ka van i tanh ta mu keimah law law in. Na vun halmi pawl kha a ṭha tuk a Dr. Bawi na halmi pawl ṭha tuk. A pakhatnak ah mah sex education kong te ka van chim ta lai maw? Na vun halmi kha atu US cu kan dirhmun nan hei mipi nih nan hei theih ngai cang ko lai dah ka ti. Kan nih cu Democratic president nih kan uk lio si. Kan Democratic president le President Biden le Vice President Kamala Harris le a team pawl anmah admin pawl nih hin an vun dirkamh ngaingai mi cu LGBTQIA LGBTQ lawng si lo IA plus a si cang. Hihi an vun dirkamh ngaingai mi si i cu in a van ra mi cu atu SICAS timi sexual sexual information and health education te bantuk ka rua ka te makha an vun khi an vun nam ngaingai mi si. A thuk tuk ka van thei ve rih lo makha kherhhlainak ka van tuah cuahmah lio si ve. Cucu sianginn kip ah nu sining pa sining ka cawnpiak a si. A hlan lio ahcun middle school hrawng lawng han rak cawnpiak hna i tu cu elementary school tiang khan cawnpiak hna. Cucu drag queen in te hna i drag queen pawl in chimh hna. Drag queen timi cu pa a si ṭung i nu bantukin aa siter i nu bantuk i thil aa thil aa hruk i nu bantukin um i cu nih cun cu bantuk cun cawnpiak hna. Hmanthlak te kan vun piah hman hna lai maw? Hmanthlak te cu nan fiang deuh man lai ka ti. Dr. Boy co-host ko um maw? Example kan vun piah hna lai maw? Cu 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 te cu si. E a a bikin e hi bantuk pawl an si hi he nan vun hmu dik. Hihi pa an si i nu bantuk khan an um i nu bantuk thil na hruk i nu bantuk khan an tuah hna. I hi pawl nih hin tikhin an chimh hna. I hi ko lai minu lawng te an si. Mah hi mah nu hi principal a si. Siang pakhat ah an hi drag queen si pa bantuk si i pa si ko nai nu ka si a ti nu nu bantukin thil aa hruk i nu bantuk um i cucu Oklahoma siang pakhat ah principal a si cu nu cu pa cu khi bantuk kha a si i atu na vun chimmi kan hnulei bia a kan halmi kha an a fa kha ngakchia te si elementary school a kaimi si i cu bantuk ca khan rak kuat siang lei na khan atu Perry Township kan nih Indiana he kan fale Perry Township do siang kai kan nih cu cozah nih khin push mi kan si rih lo hi bantuk cing he nan cawn lai ti kha nam nam rih mi kan si lo i option ka pek kan si e cu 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 na fa he a nu a si ahcun nu sining ko kan chim lai pa si pa sining ko kan chim lai ti lawng ti tia lawng si lo in khan nu dok pa dok si ahcun zeitindah nu si ahcun nu he nu adang pakhat he diriamnak a pe la a pe a pek khawh lai hei ti bantuk pa si ahcun pa sinak in nu a si ahcun zeitindah nu dirhmun a dir lai timi tiang khi cawnpiaknak a va si. Cucaah cun nu le pa hna nih kan fale kha siang lei nih cu bantuk kan cawnpiak hna lai hna an ti tik ah khan ca kha an nan kuat mi ka ṭha te rel hmasa hna u ca kha rel ta u law cun anmah zong kha ruah ta hna u a zei paoh kha yes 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 ti ding si lo a ngakchia tuk rih mi elementary a kai rih mi hna khi bantuk kha cawnpiak awk cu a ngakchia tuk rih cucaah cun middle school le high school hrawng an chim a za ko makha health education ti ah khin USS kan ngei an chimh hna cawn si sinatin nu a simi pa simi cu nu le pa tu na khan inn ah khan rak chim hna u law aw nang cu nu na si nu na si caah nu phung na ngei lai ti bantuk pawl kha nu le te tu nih inn rak chim hna u law pa na si ahcun aw pa pa na si cun tleirual hrawng na van si pah hin na thinlung put na ruah ning aa thleng lai na hmul hna a kho lai khi khi pa nih kan tonmi thil kha pa nih pa kha chim ding si ko ti kha ka hei chim duhmi si siang lei nih an chimmi hna vialte ka yes yes ti lo in khan a bik in elementary mo elementary kai lio rih mi tang nga tang hrim ka cu kanmah nu le pa hra nu le pa hna kha rak rak chim hau law ti kha fakpi ka vun chimnak a si e cu pahnihnak na vun hal rih mi ah Khrihfabu kong kha ke zong mi hi biahalnak ka ngeih ṭheo lengmang mi si. Kanmah hlan hin Korea pawl hi US rak phan min si. Korea Taluk Korea pawl tlangpi in Khrihfa can rak si. An rak phak tikah Korea pawl nih fim cawnnak ah an caan rak pek dih. Cauk zong an ṭial tawnmi cu fim cawnnak le khan ca an rak pek tuk tikah an fale khan rak thlau dih hna. Siang an va kai i Pathian an thei ti lo. Cucaah khan atu hi Korea pawl fourth generation um cang i kanmah Indiana zong hin Korea Korea Khrihfabu pakhat an um i cucu Mano Kimara Hall an holh nain Korean Church an i ti. E, atu tu an na kawl ṭhan. Cucaah cu kan nih Laimi Khrihfabu zong hi atu kan tuahmi worship style maw kan i pumh ning, hla kan sak ning, Khrihfabu kan i hruai ning, kan mino caah kan ruat lo i kanmah nu le pa zawn lawng kan ruah si ahcun kei kei keimah ka hei ruah ning ahcun a pa zong ka palh kho men nu le pa duh ning lawng lawng kan zulh peng si ahcun tu hnu kum kual ahcun Khrihfabu pawl kan hmun lai ti ka ruat kho lo. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi Gen Z pawl mu Gen Z pawl an caah Khrihfabu kan i hruai ning, kan pumh ning, thawngṭha kan chim ning hi anmah deuh ca hi ruat hna usih law. Zeicahtiah nu le pa cu puitlingmi zum zumtu kan tampi cang caah anmah deuh hi thlarau lei ngakchia rihmi an si caah anmah deuh ca hin program suai hna usih law. Kan Khrihfabu zong hi building kan sak tik zongah Sunday school building hna deuh Sunday school building hei ti bantuk zong hi sa deuh hna usih law ti khi kei nih khin cun ka hei saduh thah si khi bantuk kan sak deuh khin cun anmah ngakchia zawn ruah in le mino zawn ruah in Khrihfabu kan i ṭhi ruah kan i ṭhi hruai khin cun kum sau deuh kan hmun ko hna ti he kei cu ka zumhnak a si. Sihmanhsehlaw atu dio atu tu tiang kan dirhmun ahcun mino tampi nih kan pumh pawl hi very boring kan kan ti an ti. Very boring, it's too long, a sau tuk. Kan thawngṭha chim kan kan i fiang kho ti lo. Example an lakmi, illustration pawl an lakmi kan i fiang lo ti si. Cun kan hlasakmi pawl a bia kan fiang lo ti ka si. Cun mino mino duh ning hoih deuh ti hin Khrihfabu zong vun i hruai usih law ti khi ka hun pe ka hun pe chi duh mi si. Seh, kan i lawm. Ka sia cun Pu Mawi, nangmah. Siseh. Ka lawm. Ah, tuzan Sir David Vaurawng na van ṭhu kho le keimah pumpak hrim zong ka lawm tuk. Khi nan hawi rual he live i nan rak ṭhut tawn khi nan bia khi ka rak ngaih peng tawn i kan kan duh tuk hna, kan uar tuk hna i mah hna pawl hi vaurawng an ṭhu duh hnga maw hi sawm ding an si ti kha kan ti lengmang mi si. Tuzan ah nangmah na rak ṭhu i atu bantukin caan na van pekmi hi kan miphun caah a hlawk tuk ti kha van chim hmasa ka duh i ka lawm taktak. In hawi le dang tete zong kha nangmah lila nih na van kan chimh piak hna lai i atu bantukin vaurawng ah hin caan nan van pek pah lengmang zong hi a ṭha lai ti kha van chim hmasa ta ka duh. Le atu kan fale atu US hrawnghrang i ummi ka dang hmun dang zong hi kan fale hi an rawk cio ko nain a tlangpi thu in US hrawnghrang kha kain ti bantuk te hna a ummi an tam tuk ti bantuk kha thawng kan rak theihmi kha a si i mi tam bik nak zong cu nan rak si. Hi he pehtlai in hawi hlan deuh te van chim ta ka duhmi cu ram thumnak kan phak hnu pakhat te ram hnihnak Malaysia le Delhi kong cu ka thei lo le Malaysia kong he pehtlai in a tawite van chim ta ka duhmi cu Malaysia kan um lio ah khan 2000 Malaysia kan rak um lio ah khan gangster i Laimi a rak ummi hi sayin kan rak lak le minung 27 hi hi Malay kai ah ṭha te a rak lutmi pawl kha an um cang. Cu ahcun kum tling he tling lo he khan an si. Cun atu i na hon chimmi si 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 zuar timi kha si tama pawl nih khan phaisa phalh in khan atu i ngakchia tete kan timi hna kha an rak fial hna i mah hna pawl zong cu kan tlaihmi si he kan rak tlaihmi hna zong khan um i an nu le pa zong kan rak chimhmi hna khan um i ngakchia tete siangkaimi siaso tete siangkaimi pawl kha mino tete kha sizuar ah a rak vakmi kha kum kum hra 12 13 hrawnghrang kha Malaysia kha an rak tampi cang i le cucu zeicah dah ka hon chim duh ti si ahcun ram Malaysia ram hnihnak zong ah khan kan hon rawk ngainak cu kan um ṭhut to ning le kan dirhmun ah khan family in kan um tikah dirhmun ṭha tein kan dir khawh lo tikah khan nu le pa le fale i cawnpiak ti bantuk le kan dirhmun zong kha a rak chiat khat tuk tikah kan harsat tuk tikah khan ram hnihnak hrimhrim zong ah khin biatak thlak in an cawlcangh ve hau ka ti. Malaysia te hna family an tam tuk rih si ahcun ruah a fawi baknak a si. Malaysia te hna zong ah khan ram hnihnak zong ah hin tam tuk kan fale hi an rawk cang ti te kha na bia bia ka van in hal hlan te van in van peh ta ka duh i ram hnihnak lei kong he pehtlai in khan le atu ram thumnak van phan tikah atu bantukin kan fale nih cun atu na hon chimmi pumhnak service kong kha cu an kan cohlan khawh piak bak lomi kha a si. Le a si ahcun hi ti hin te mino service bak hi Sunday ah hin ṭha tein youth service bak lawng hi um ko seh law cucu anmah duh ning in i ṭhithruai kha si ko seh law cucu cu Khrihfabu nih Khrihfabu kip nih ran seh law cucu a ṭha hnga maw? Cucu cu teh Khrihfabu kip nih kan tuah khawhmi thil a si maw? Cuti atu i nu le pa sinah cun an i pum huam bak ti lo ti cu kanmah cio zong nih kan fale kha kan tonmi kha si cang tikah khan kha bantuk te Khrihfabu tam deuhnak le mino tam deuhnak le bang ahcun mino service kha nan tuah le tuah lo cu ka thei lo le tuahmi zong cu an um ko lai dah tiah ka ruah le Sunday service bak ah hin youth service special bak in tuah in cu ahcun mino hoih in i cawnpiaknak le an duh ning i ṭhithruainak program hi teh Khrihfabu kip nih kan ran cang maw asilo sile hihi van tuah ding ah teh hi nih hin tampi hmailei caah a kan remh awkah remh kho hnga lo maw ti kha khate kha van in hal ta kha van duh mi si. Na vun halmi ṭha tuk. Pakhat dak maw na vun chimmi kha a hmaan tak atu Malay kong kha maw. I kanmah US zong cu Malay kan kan i khat pah. Atu drug pawl an zuarmi hi atu confidential thil ngai simi a tam tuk ka chim sual si cun keimah hna an ka tlaih ve sual lai. Pakhat simi cu kan nau le hna a luan ciami a khua vek hlan deuh kha cu high school hrawng a kaimi college a kai a kai kaimi hrawng pawl khi mah nih khin an zuar. Khi hna pawl kha khawkhat an va lak ti si ahcun atu kan nih kan nih cu TH kan ti marijuana maw le vaping mah pawl kha a tam bik cu si a tam bik cu vaping a tam bik khi khi pawl kha Indiana ngai hin um lo California lei in le Georgia lei in rak ra dawmi rak si. Khakha atu a rak um cangmi US a rak um cangmi gang pawl na khan an rak tuahmi ka si i kanmah Laimi ngaingai hi gang taktak aa va join-mi khi a va ummi khi kan tlawm te kan tlawm te nate gangster bantuk hi kan um siasa lo nih cun Turkish life ati i gang phun um bongbi tolhter holh tikah khin tar holh khi mu khi pawl khi kan uar khi pawl khi uarmi kan si atu lio mano tampi hi mu khi hna kha an uarnak a ruang cu ka chim bantuk khan hla an ngeihmi le artist pawl nih influence an rak tuahmi hna ka si ve. I kha kan uar tikah tu vape vape zuk vape zuk hi ti bantuk cun marijuana zuk thong va tlaknak a ṭhawn an ruah. Kan nau le sima ka ṭhawn bak an ruah ko. Cun atu cu high school hrawng a kaimi hna kha college an kai kho ti lo, thong hna an tla hei ti bantuk rian zong kha felony le misdemeanor ngeih tik rian an hire ti hna lo cu tikah khi an nu le an pa basement hrawng an um i khi laklawh ngai hin um cang cu tik zeidan tuah ti si cun khi hna pawl na khan middle school le elementary ngakchia pawl khi ngakchia te te kan zuater hna an bus ah an zuarter hna i cucu cu thil cu kan ton cu mah mi si i khat lei kam ruah te ngaihchia ngai sihmanhsehlaw mah a zuarmi ka percent an tlawm te kanmah lai Chindiana maw Indiana hin ka van chim tik Indiana kong Indiana kan in ṭih tuk so lai zakhat chungah 10% nan tling lai lo 90% mino cun ṭha 90% maw an ṭha ko mah a tlawm te mi te tu kha khi bantuk a zurmi kan si an tha ka te ka siang an kai he ti bia sihmanhsehlaw nu le pa he pehtlaih lei lei nak tu kan chambau dih zakhat ah 80 90% cu kan chambau dih i khakha se cun atu na van chim mi biaknak kong kha Kan nih Laimi cu kan pakhatnak ah pumh sau urmi kan si. Kan pumh tikah khin chairperson um chairperson nih khin khi sehar bia hna hi chim pah ta cun thawngthanh kan ur cun duet um solo um quartet um trio um sangsaram um choir um sehar bia chim tete khan um zapi thlacam um donghnak thlacam um thluachuah pek a tam tuk ma kha tikah kan pumh khi nazi pahnih pathum khi si Cu tikah khi mano duh ning zakhat zakhat va zulh lo zongah khan va zulh thlu cu a ṭha ve lo ma kha nu le pa nih fale ka strict pah ve cu hau i mu nate tu in kan pumh tawiter deuh tu ka cu kan i zuam bak ding si nazi pakhat le cheu kan i pumh in cun a za ko ti ka ruat kei cu thangṭhatnak hla tu tam deuh sau seh pumhnak a biapi bikmi cu number one cu thawngṭha biachim thawngṭha chim le thangṭhatnak hla Hi pahnih tu hi mah pahnih focus in hin Khrihfabu kip ah hin thawngṭha bia chimtu herh ahcun minute 30 maw a tam bik ah 40 ṭha te study tuah ve seh ṭha te tim tuah ve seh a chimmi main point ka fiang ve seh caan tampi ahcun pastor hna zong hi kan si ko kan thawngṭha bia chim khi nu le pa lila hmanh na fiang lo cu meno chim lo an maw zeidah a main a chim duhnak si te khi kan fiang lila lo e kan thawngṭha bia chim tu hi tawi fiang te chim hna usih law thangṭhat hla tu tam deuh sa usih tu quartet e trio os sang te sang hla ram ai thei te bantuk pawl ka show dih usih law Pathian thangṭhatnak hla le thlacamnak le atu cun kan thawngthanh a sau tuk kan thawngthanh tu khi thawng zong thanh ti lo in khin maw bulletin hoi tial ko usih law Viber zong hei tial ko usih law khi tu khin kan pumh hi tawi ta deuh usih law mino hi biakinn an phan deuh ko lai na nuam deuh ko lai ti khi kei cu ko hin hmuh khawh mi si cun siabawi na hram tak na van hal mi social media live te kha maw na chimmi a hmaan tuk kan nau le nih hin a taktak nak in Virgil Virgil na van timi social media live kha an i nuam deuh mah khan caan zong an pe deuh khakhan nak peknak kha a bik in kan nih Laimi cu kan fale kha nau kan um hna tikah technology nih a um hna nu le pa nak hna in TV kan piah piak hna phone kan tonghter hna technology he an a ṭhan kho ti lo an ngakchia tein khan phone kan tonghter hna iPad kan cawk piak hna TV kan zohter piak hna tikah khi kan a ṭhan kho ti lo i khi ka tampi a hrawhnak hna ruang cu si ve tiah kei cu ka hmuhmi si pakhatnak cu pahnihnak culture pi zong na ngeih ve mu cucaah cun kum hlei riat tang sarih mi kan fale kha cu nu le pa hna nih atu an phone ah parent control rak tuah piak hna u phone ah khin technology phone ah khin duhmi zoh khawh si loin parent control timi um i limit i khi rak tuah piak hna u a zohnak caan zong rak pe hna u law a zoh caan nikhat ah suimilam pahnih an zoh a za ko ata sa atu cu mino hna nih hin nikhat ah suimilam paruk in pahra kar hi phone an zoh cu zei ko khi an va zoh hna voikhat cu kan kan Khrihfabu nu kan nu pakhat nih a ka au i ka va kal inn ah ka fanu hi muthla Satan nih Satan chung a chung a lu cang rua chuni tlak i na khan alam peng zei da cang hna siapa rak lo thla rak thla rak cam piak tu a ka te ka lau ngai a chung a ka chian ma cu zeitin na thla ka cam piak lai ta ka ruat e ka va kal le zei da rak tuah ti si cu TikTok rak lam TikTok kha chuning tlak bak rak lam Mah kha a rak lammi cu second pasarih video zeihnak ca khin chun tlak rak lam cu. Zeitin a ṭhat kho lai ti a edit a zoh ṭha a ṭha lo ti a a a zeih ṭhan a zeih ṭhan chun tlak ro elo cu rak tuah. Anu ne khan ka chia nih a chung lu cang rua ti phone rak ka chon cu. Ka va kal cu ah ka nau na TikTok hi na hlonh hau ka ti. Shut up a ka ti. TikTok a si kho lo. A si kho bak lo. Ka ti anu anu le pa ka chimh hna. Ah nan fanu hi ah nikhat ah a TikTok hi a delete khawh lo si ahcun nikhat ah suimilam pahnih lawng caan pe u. Culo si cun Mirang cu ground an ti mu. Hei ground ve ko ka ti hna i a nu le pa nih cun an va ground ve. An ground ah a zai chih. Thlakhat hnu ah khan a ra. I lawmhnak bia tu ka sin a chim ṭhan. Ah, maka Sia David na chim hi ka hmaan ka TikTok kha ka ruat tuk i ka TikTok ah khan a dang nu nu pawl an rak i zuam. A dang nu pawl nih an rak post mi pawl kha tei ka duh hna. Anmah nak ka ṭha deuh tuah khawh ning, i dawh deuh ning timi kha ka duh tuk caah kha ka ruat peng i ka siangkainak zong ah ka ṭhi dih. A ti a tete tu kha mah nih khan ṭhan i ka hei chim duhmi cu kan fale hna hi fung hi a tuan tuk cawkpiak hna hlah usih nu le pa hna tuan tuk cawkpiak hna hlah usih cun nau umnak ca hrim rak hmang hna hlah usih hei nawh rih ko ning law atu Laimi kan fale te an dihlak in baby shark an thiam dih baby shark tu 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 timi kan thiam dih cun Pathian hla atu Sunday school hla na nak in khin YouTube ummi pawl atu zia hla pawl twangi twangi twin hei te bantuk pawl khi YouTube ummi pawl zei huaha si lomi hla pawl kan rak thiam dih but Sunday school hla tu nak thiam lo a fiangmi cu nu le pa hna nih kan fale kha TV kha na umnak kan hman cucaah cun TV le cell phone le iPad na kha na umnak hmang ti hna hlah usih kanmah bak nih Deuteronomy ngan paruk kan hmuh bantuk cun Efesa ngan paruk kan hmuh bantuk Colossae ngan paruk kan hmuh bantuk in khan kanmah tu nih kan fale Pathian bia tu cawnpiak hna usih ti kha nu le pa hna sawm kan duh ko hna. Kanmah tu nih caan pe hna usih, thlacam chim hna usih, zeitin na thla na cam lai tiah chim hna usih. Atu cu kan kan nih tleirual pawl US ram ummi tleirual pawl cu thlacam zong kan mano pawl thiam lo cu. Sunday school zong ah cun Sunday school rak kai tikah hin Sunday school kong van chim rih ko ning law. Ngakchia pawl Sunday school rak kai tikah hin thinhun bu in le cun Sunday school rak kai tikah hin zei kan ti lai anmah duhmi paoh tuah ding ah san biakinn an ra an rak ra cu. E, nu le pa hna nih Pathian bia pakhat nan rak chim hna lo tikah Sunday school ah Genesis khua kan um zong thei an thei lo. E, a hram thawk te kan chimh ṭhan hna. E, Sunday school zong hi Khrihfabu kip zong nih khan uh, online rak zohmi hna zong nih Sunday school i caan caan rak hmunhma rak pe hna u law budget tampi zong rak suai piak hna u tiah Khrihfabu hruaitu pawl kan van sawm chih hna. Pakhatnak nu le pa pahnihnak Sunday school a biapi tuk kan Sunday school hi Laimi cu ka khuaruahhar ngaimi cu biakinn kan sa dawh Sunday school Sunday school room kan sa lo cu biakinn ṭha ṭha kan sa lai tlang lei zong khi nan nan mitthlam van suai hmanh u law Sunday school room ca kan rak sa lo. US ram ahcun biakinn an sak tikah an tuah hmasa bikmi cu nursery room si. Ngakchia umnak an tuah hmasa bik. Cun ngakchia an thlatlaknak ca ding room tampi an tuah piak hna. So cun biakinn hrimhrim khi ngakchia thlatlaknak an i nuamhnak khi kan sak piak hna hau hi. Sunday school khin kan fale hna kha fungtoknak kong siseh Pathian hla kong siseh Sunday school hrim i influence tuahnak ca khan kan hman ding si tiah khan sau nawn ka vun chim tampi ka lawm. Ka lawm. Kan i lawm. Bia hla hodah van i zuam kho lai? Hla van sa ta sir. Yang yang. Hla i ka sa ko seh, a ṭhat lo chung sau tuk la o theih kan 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 duh. A dik thai lo lo kha van tong ko seh tu zan chu. Thai o thai long kan sa ko seh tu zan chu. Ta kho lai maw? Ka khoi ka da um sai thai. Ei chu ka tlung than lai kan Lairam a timi kha sak tung lo na record mi. Oh kha kha van sa sela. Pukio Pukio hmung i phuah mi kha. Thai kho da na um van lang lo van na van sa kho lai maw? A song si ka khum kho lo ti pa la ka kha ka lo. A chikhat te caan lakara Thaizan program kha uh, Reverend Dr. Lian uh, Chan Thong Lian salai i Biatak tein tulio Hamas le Israel kong kha rak study kan ti le rak study ve i aa tim ve le thaizan kha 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 amah bia kan ngai lai bia tete zong hal herh mit te kan i hal lai uh, thaizan thaizan cu kanmah vaurawng team he zong amah zong kha bia zong kan i el kho men cucaah cun um, Israel hi kan dirpi hna awk si maw asilo si le zei bantuk zei bantuk dirhmun in dah kan dir awk si ti bantuk te zong kha kan i ceih hmai pah lai i debate phun zong khan kal lai cah khan mipi tampi ngaih a huammi paoh thaizan cu Israel le Hamas update biatak tein tuah a si lai ti kha thawng ka va in thanh hna. Caan karlak update pakhat te ka van nei ṭhan le hika hin vaurawng ah thazaang topic kan au chiar te hrelh lo tein thazaang kan pe pengtu Pi Sui M Van nih khan medical research team ca khan dollar 100 van kan kan van kuat kuat ṭhan kan i lawm tuk tuk van beng rih hna usih. Nai hrawng hrang hi cu tangka thawh hna i a van tlawm ngai le um chun tete hi cu kan i lawm taktak. Hlan lio kong kan ruah cun kan lung hna leng pah cang ko. Tampi rial cawk lo bak cang ka a rak luh lio hna kha cu kan mang bantuk man si cang le. Si ṭha i avei ah nangmah na bei tuan cu nangmah kan in request deuh ko hi. Van i sirh deuh ko ne nangmah. Na sa ko lai maw? Lai maw? Oh, elo siseh ka van i zuam lai. Ka kir ṭhan lai kan Lairam ah timi hla si lai. Zeizat maw ramdang thlan mual liam hna. Maw rih zung mual liam cia val ṭha run rual hna. Zunrau thla tal in Lairam nan kir cang maw? Hong kir cang law Lai fadawt hna kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sung no na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sung no na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Lairam tlangsang Cinrung tlang dawh hna le Victoria tlang bawinu lemro vale Run va hna le kan din tikhur te zong nih an hngah ko e na kir lai maw kan Lairam ah. Hong kir cang law lai padawt hna kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sung no na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sung no na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Ka lawm tuk. Ka van i palhnak zong tampi um ko la le rak ka ngai thiam ko law ti kha zaangfah kan nawl hna. Na thiamnak na khua viar ko. Lairam lung le bang lung le bang ui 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 Hai rak miu. Ka mute ko. Sia sia David Glenn kha zeitin kan vaurawng nungak pawl hlasak na rak ngai bal hna maw zeidah an lawh van comment van pe kan van pek piak hna nek. Ah an aw a ṭha bak. Ah ṭha bak ko. Ṭha hringhran. A va ṭha lo tuk. Nan rak ngai pah ve bal hna. Eh, kan rak ngai pah. Kan rak ngai pah. Eh, a dawh zong ni dawt, aw zong ṭha. An zia zong ṭha. Si. Si, kan i uang thar vi bak kun hi vaurawng nungak pawl hi tu hi tu lio cun vei ah entertainment mipi kan kan stress lio pi ah tu hi kan an aw he an mui he. Vei ah an kan dirkamh bak ko he kan Si, Bawipa nih hmang chin ko hna seh kan kan far le he. Kan in bochan tuk hna, kan in zohthla tuk ve hna ka le US ummi mano hna nih. Ka siseh, Pu Van, nangmah caan ka van pek ta la, biahal ding siseh, bia siseh. Siseh law, Sir David na chimmi vialte hi uh, mahi chungah hin ka lung a ka buaiter tu cemmi cu kan Khrihfabu kan caan hman ning hi a si tawn. A luan ciami kum hra in mi hi cu uh, ka hawile sinah hin ka chim tawn. Zeiti tal in kan program hman ning hi, pumh program hman ning hi, kan i Baptist hi ka chuahka tein kan program khi nihin ni tiang ai thleng bal lo. Si, si, si. Cucaah cun kan fale nih hin leng ah an chuak lai, atu hi phung an chim cang la, atu cu biaherh an chim timi an baihat dih. Mah hin hlan remh la, hlan remh khawh in thawngṭha an chim la timi khi an baihat dih. Mah kha an huam lomi ah khin leng ah an um. Si, si, si. Mu thlachiat an ruah caan ah khin an hung lut. Cucu dirhmun kan si caah kei cu ka ti ṭheumi cu kan fale nih pumh hi Pathian thangṭhat hi boring an timi hi ka ṭih tuk ka timi si zungzal. Nihin ah hin kan ton tuk cang. Cucaah cun a tuan deuh in na van chimmi te uh, secretary thawngthanh Biaherh chim khi mu. Mikhi zong khi thlau deuh ko bulletin ah kan ṭial ko dih hna i mikhi zong khi van sum deuh. A cheu secretary le bang cu an hong kai le Bawipa sunparnak an pe ta cei cikcek in an pek mu. Hallelujah an van kan tuahter ṭhan. Tuzing cu thawngthanh ding a um lo an ti le vei can in an chim ṭhan. Mu a cheu kan thawngthanh pawl mah bantuk tete pawl khi kan i ralrin taktak a hau i atu mino kan pastor te nih biatak tein zohchia tiang hong kan aupiak u ti ka duh. Kannih Laimi cu zohchia cikcek i kan au hnu hmanh ah hin a hlan kho lomi kan tampi caah maw zohchia cikcek zong ah hong kan aupi u. Hi kan program hman ning hi timi kha cucu sawm kan duh i cu dah ti lo in teh zeitindah kan mino caah zei kan tuah ah dah a ṭhat bik lai. Tahchunhnak ah Laimi cu community kan nei. Micheu kan nu le kan pa nih community kha khuachia rianṭuan bantuk vawlei lei rumro an kan hmuhpiak. Mah tikah an fale motor an mongh khawh hlan khi an kalpi hna lo. Pumhnak ah kal pumhnak rumro ah khan an kalpi hna le anmah tein an kal an um kal khawh rih lo caah nu le pa nih motor kai u an ti paw ca an kai i chimh ngaimi ah kan rel. An hong za le kum 14 kum 15 an van si an van zat hawikom an hawikom naihniam nih motor an van naih ah khan cun biakinn an panh ti lo. Cucu dirhmun kan si caah mah khakha zong kha biakinn ah a si khawh chungin minung kan si bantukin community lei zongah kan i pek ve kha a hau. Zeicahtiah Laimi community kan si ko caah kha zong kha hong kan thanh piak chih te law ti kha request ka van in duh chin hna. Nanmah bak kei cu kan bochan hna. Nanmah nih nan chimmi hi atu cu nan chim ka lawng sari i tiah zohchia tiang in hong kan au piak ko mi hi cu kan request bak hna. Zeicahtiah cun nu le pa cu na chim bantukin kan hngalhnak nih a tlinh lo, kan hmuhnak nih a tlinh lo. Fale caah kan nung kan ti, ram thumnak kan phak i fale caah kan ti nain kan fale ca nakin phaisa kan kawl deuh. Kei cu ka ti tawn, ram thumnak kan pha, Bawipa thawng kan phan hei ti ko usih. Chaw le va in fale caah ro le rah chiahpiak kha i tim hlah usih. Hika cu kanmah hmanh tang au in hitiang dirhmun inn le lo kan nei ahcun hika i a ṭhangmi kan fale nih cun minung zimpa nan si ahcun kanmah nak a let in an nei te ko lai ti kha kei cu ka bia tawn kha si i hika zawn te ahcun nanmah kha kan in bochan ko hna ti khan tawi deuh tein van langhter ko ning aw kai lawm tuk. Na bia kha van i chinchiah deuh rih ko law. Ka han biak ku le yang yang hi an nih hi evangelist he ai zul doi peng mi pumhnak program chung i an caan a cheu reng lo hmang mi bak an si le an hmuh ning tlawmpal te van chim ve hna seh ti ka van request hna. Biak ku nangmah kan sawm hmasat Tutan kan ceihmi topic kongkau he pehtlai hin na lung zeitel na ruahmi um ve ko la. Man kan chim ve hnik. Ah, Dr. Boy, a um hua lem lo ka hei ngai le. Ramdang le kan ni Laitlang lei hi cu kan vun i dang deuh ngai le. Ah, khawmh lei zong ah siseh mah bantuk Pu Van nih tunan van chimmi vialte program hman ning kongkau zong ah khan siseh law ah kan nih Laitlang lei ummi cu Pathian ni te khi kan i pum le sunglawi tuk in kan hmanmi khi si le um, saupi kan hman zong ah khin vei khi bantuk mino nih sim tuk ti bantuk kan ni ka lei hi cu mino kan tlau tinak hman khin khi atu lio ah cun mino khin i pe ngai deuh la mu le cun chun hnu pumh hei ti bantuk ka lei la bang hna cu nazi uh, nazi 12 hrawng pakhat hrawng hna pum kan ni cu nazi pahnih hna ah pumh ṭhan si hei ti bantuk pawl hna khi vun si ṭhan le kam khat talei cun kan kan dirhmun le kan sining tete khi a vun i dan ve tikah khin uh, nanmah US lei in hei ti ko se ramdang lei in nan hmuhmi le nan chimmi cu a hmaan tuk la ka ti ve ko le tulio dirhmun van cuan ahcun le kanmah lei khin van chon ve ah khin cun cuti ngai i van chim ding khi Dr. Bawi ka thei lem lo. Ka hin ve lo hna nih hin sniper hna nih hin chim ding hna thei deuh men la. Mah nangmah a van in forward deuh ko hi. Cian nawn he van chim hna kai nangmah nih. A chim awk ka thei lem lo Dr. Bawi. Um, zei paoh nih hin limit a zatawk khin nei cio hna le uh, tahchunhnak ah khat lei kam in cun ruah ahcun zarhpi zarh khat chung kanmah le kan rian herh cio kan hei ṭuan hna le ti cu i uh, nikhat te lawng khi Pathian ni te lawng khi Sunday te lawng khi i pumh caan hei si ko cu aw chun le bang ah cun mah khi ah khin cun uh, a tlai le tlai lo okay caan caan hman sau le sau lo khi cu Aw tu ka chim cia bang in khan a zei paoh nih khin zatawk a za a za timi zatawk ri khan rak ngei cio hna le a tu ah Pu Van nih a van chim bang in khan a thawngthanh te hna khi Laimi cu thawngthanh le biaherh chimnak te bantuk hi kan on ton le a herhmi kan chimmi nakin a herh lomi kan chim kan mah duhmi kan chimmi khi a tam deuh tawn a tlangpi cun a tahchunhnak ah chat secretary nih khan thawng hi a tlangpi kan thanh tawn ti le kan ni lai le bak nga cun khi khi salem lo in khan tette khan na kan ti ri mah se herh i biachimnak kan ti ri le a caan ah cun a sau ko upa cu chim lo hngak okay mino mino cu chim lo mu upa ca hmanh ah a herh lomi chim tuk timi pumh lio i an van chim tahchunhnak ah pakhat le bang cu thawngthanhnak bantuk herhpoi chimnak thawngthanhnak caan khan van on le minung pakhat thawngthanhnak van on fatin te thawngthanh i a diar pengmi minung pakhat ha va um hnga le a van dir bak khan a herh lomi aw ta bantuk kha mipi lei in khin vui vai mi khi tam tawn le mah kha minung lei in khin na thawng a than dingmi zong siseh a dir dingmi zong nih khin a herh tuk lo ah khan cun mi nih an kan simh ding tiang le kanmah ruang i pum a nuam lo ding a boring ka hi te hnga maw ma bantuk tiang ding sa khan cun fim ngai ngai zong a hau ve a ruang cu mino ca zong ah khin atu sia sia David te pawl nan chim bantuk khan ah ke a sau tuk a caan a sau tuk le bang ah khan cun ing khi puang tawn cu ti kanmah cio hman khi kan mit gut le trip chung a sau le bang ah khan cun cang sau e ti bantuk pawl kha kan hmang tawn ko le aga ka chim cia bang han zei paoh nih hin ri hin ngei le zarhpi zarhkhat chungah ni khat te kan hei pum ah khan cun a caan a sau deuh zongah kan i pumh chung nakin kan i pumh lo chung kha sau deuh ṭhiam ṭhiam ko cu te mah ca khan theihthiam zong khi a hau ve tiah khin ka hmuh cun thawngthanhnak le tuk tuahmi zong nih khan a herh tuk lomi midang ca i ṭhathnemnak a chuah tuk lem lo dingmi kanmah lungduh bia sawsawh men van chimnak dingah khin pulpit zong khi hman lo ah khin a ṭha ngai tiah ka ruah. Pulpit hi cu hmaizah deuh usih law ṭihzah deuh usih law cucun ai pummi vialte Pathian thangṭhat ding le Pathian bia tam u ngai dingin thazaang la dingin kan ra hna le thazaang lak cu chim lo thinhan bu lawi te hna kha a fawi te tu lio kan dirhmun le bang ah cun mu pumh hi kan fuam lo tuk hna le kan fuam lo lawng hmanh salong khin pumh sau khi kan duh bak hna lo thong than chim hmanh ah minute 30 cung an chim ahcun a thong chim chung sau tuk ti khi ko a thong chu chim mi a that le that lo nak khan a thong chu chim sau le sau lo kha ri kan khiah tong a thong chu chim a thiam bak kan ti mi hna khi cu thong tha tawi te chim mi lawng khi thong chu chim a thiam kan ti ton hna le ma ma chan i um mi kan si tikah khan zei poah khin minung nih khin a caan zoh thiam zong a hau tiah khin ka ruah le a tam u a bikin kan i ralrin kan i ralrin tawn lomi cu atu thawngthanhnak kha si ko caan hi sau tuk kan van lak tawn hna le Pathian thangṭhat ding in la thazaang la ding in biakinn ah kan ra hna le a cheu le bang cu thazaang lak ca chim lo thinhan bu le ingpuan bu pi bak in a lawimi kan tam tuk le chuahpah pum chuahpah tualmal ko bu zong in tu chun kan i pum ca an thawng that chung sau tuk an thawng chim sau tuk chairman pa kha herh lomi chim tuk hei ti rong ra kan buaipi mi khi si tawn le mah ca khan zei pon hin rin nei le caan hmangtu zong nih khan um he fim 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 ve hna usih ti mipi a thu mi a tang i a thu lei mi pulpit cung i caan a hmang lo mi pawl ca khan thut chung kha suimilam pahnih chung te hna thut kha cu a fawi bak ti lo cu ma kha ca khan a zei paoh hi zoh thiam hna usih law ti kha ka sa herh mi le ka chim duh mi si kai lo. Se kha na man chim cio. Nai te kha kan hnu zarh zarh hmasa kha thlarau khawmpi kan tuah le kan nih America ah hin voikhat zan zan khat cu zan le zan paruk in kan thok le 12 le cheu tiang paruk le cheu chung bak kan i pum le cucu vei vei ah kan ngol kho lo le zong cu Nung ngai ve thiamthiam ko. Le ka ka mu nai par ma cheu chung bak le che ka pum le kan tui ngai ko. Cu cun um ve le vei boruak a thlarau hruai ning le umkal ning zong khan neih ve le khakha cu kan van chim cio le pumh tawi tuk zong cu vei pum pum loi duh pe kan kan i pum ko hi loi tuan duh pe kan i pum ko hi ke cu ka ti ka ti caan um ve atu loi tuan rum ro ca hnawh thor i hnawh tho ma hi loi diam cu thiang thlarau khi ka vai chi ter le thiang thlarau hi vei Chik pakhat te Dr. Boy van i tet ta ka duhmi cu atu zumhnak kong tu kha cu a thlarau pumsa lo tawi kong ve thlarau le rau lo piang thar la thar lo zong khan um lai la mu i a sarvit kong le vei kong tu kha kha cu ri kan va khiak kho lai lo i kan duh ning zong van khat cio ai lo le tuan deuh i kan halmi te kha Sia David na van ka let deuh rua lo tiah ka ruah le Youth service hrimhrim hin tahchunhnak hi tluk i khep a ngan cangmi holh hmanh an thei huaha fawn lo tikah maw Mirang holh zong va si ko sehlaw Khrihfabu tamnak member tamnak ahcun Sunday chun bak ah hin a dang tein mino pumhnak ti bantuk ran ding ah hin te tuah ding ah hin te a har tuk maw? Siseh keimah nan vun chimmi hi a hmaan tuk. Ka hin kan kan farle pawl nanmah sin rak tlung ṭhan kan hau lai hi a sungmi mino pawl he. Nanmah sin rak in pumh ṭhan kan hau men lai dah. Si tanai na vun chimmi ka si. Kan pumh a sau a boring kan tinak khi pakhatnak holh kha kan theih thlu lo ca ka si pakhatnak maw. Cu pahnihnak kan siangkainak le kan environment kan ngeih i school tu high school level hmanh khi class pakhat khi minute 45 lawng sa zang tam deuh cu. College kan kai tikah khin class pakhat khi nazi pakhat cung um tuk lem lo. Khi zong na khin la thil thil sining khi tampi khi boruak he va thlen e. Cun amah Mirang pawl hrimhrim khi na pumh tikah khin kan pong kan Mirang na pumh tik hrim ah nazi pahnih cungah pumi Mirang um lai lo. 1 hour and 15 minutes 30 minutes mah khin si. Cu ruang zong khi thil khi a va si ve. Sihmanhsehlaw ka cu tunai na van chim bantuk khan kan thlarau puitling deuh nih khan cun pumsau zong kha kan hne kho ko kan ca khan a nuam le lam sihmanhsehlaw thlarau bawh thlarau bawh ti sri mi mino caah i hne ko hna seh ti khi cu an caah khan a har ngaingai. Cun na van chimmi mino pawl pumhnak tuah hi a za zong ko lo na timi kha tuah ding a za cang bak a za bak cang kan tuah ding hrim si cang. He atu hi cheukhat zong cu kan kan tuah len cang ko kan tuah cang ko e mi hi thuk deuh le fak deuh zong hin mino pumhnak hi mu every week every Sunday hrim ah hin tunai a kai kan farnu kan farnu biak ne van chim bantuk khan a pum din khan kan ma bupi pum din zong in khan mino pumhnak te ngei ri hna usalaw mino duh ning kho in service mo hmang hna usalaw a tha tuk hna ma kha cu ruangah cun Korea Khrihfabu pawl he atu tiang an an hmun rih nak a si Korea Khrihfabu tampi cu mino pumhnak ṭha tein ngei an Mirang holh deuh an hmang anmah mino duhmi hla deuh an sa anmah mino nih an fian khawh deuh ding in thawngṭha kan chim tikah mino kha nuam tampi an phan e atu kan hei theih bantukin Asia ram ah cun South Korea tluk in mission a ngei missionary a ngeimi le Khrihfa biaknak lei ah a dirkamhtu hin kan um lo cu mu. Cucaah cun hi hi kan kan caah hmanthlak ngai si ve ko rua te khan ka hun ruah. I mino ka chim tawnmi cu America ram ah cun Khrihfa bukip paoh nih hin member 200 cung kan si ahcun mino pastor cu kan ngeih hrimhrim ding awk si tiah kei cu ka aupi lengmang. Atu hi America ram chungah Bible siangkai mi minung 90 hrawng kan si. Nain Khrihfabu hi kan tam tuk za le atu CBCUSA lawng hmanh 113 hrawng kan si cu mu. E kan i pha zo lo Bible siangkai mi tampi kan um rih hau. Cu mino pastor tampi um hna usalaw kanmah zong i biatak ve hna usalaw kan mino hna hi cun holh le holh le zumhnak khan kan peihter lengmang ma kha peihter ding hrim si lo. Pathian a theimi nih hin miphun le holh cawn duhnak a ngei hrimhrim, miphun dawtnak a ngei hrimhrim. Zeicahtiah Matthai ruknak kan hmuhmi cu a pennak ka kawl hmasa law dang thil dang vete chap chin si lai ti si. Pathian a duhmi mino nih a piangtharmi mino nih hin cun a holh a thiam a thiam duhnak lungthin a ngei i a miphun a dawt hrimhrim te kha ka bia te vun tanh chih ta ka duh. A pakhatnak ah kan i tinh dingmi cu Pathian an theihnak tu ding kha lam kan kawl hau. Pathian an theih hnu ahcun kan kan ram an dawt lai, kan miphun an dawt lai, kan ca kan holh an dirkamh hrimhrim lai. Number one cu Pathian bia an theihnak a si. Cucu mino pumhnak na timi te kha mu mino pumhnak kan ngeih hrimhrim hau. Sunday hrimhrim kan ngeih hau. Cun a pahnihnak youth ministry timi mino i hruainak hrimhrim kha choir va cawnnak le choir va cawnnak menmen si loin khan choir cawn pa zongah Bible study maw Pathian bia i ruahnak a tampi um hau. Choir cawnnak nak hmanh in khan Pathian bia thuk deuh kan hngalh khawhnak ca ding le Pathian bia tampi kan hngalhnak ca ding lam kan kawl hau. A ruang cu Pathian bia lo ningcang in khuasami hmun ah a dirmi kan si tikah a ṭhu dirmi kan si tikah Pathian bia nih kan lungthin kan nunnak ah kan uk lo si ahcun kan tlaunak a fawi tuk. Cun Pathian bia mino hrimhrim hi youth youth hrimhrim hi Bible study tampi kan tuah hau. Pathian bia tampi kan hngalh hau. Nu le pa sinak kong ah Pathian bia tampi kan kan hngalh hau. A ṭhit umnak kong zong ah Pathian bia tampi kan ngeih hau. Cucu cucu nu le pa mino tampi hi kan i uar tik ah khin nungak tlangval kan i daih tikah khin Pathian theilomi cu va tlaunak fawi te ma kha duh nuh ning va nun a fawi te. Sihmanhsehlaw Pathian bia tampi kan hngalh tikah dating cu i duhnak cu ṭhitumnak lawng ah khan ṭhitumnak hnu i marriage ca kha va si maw? Cu marriage cu Pathian sunparnak ca Jesuh Khrih le Khrihfabu hmanthlak a si. Atu US ram ah kan ton ngaingaimi cu mah kha si, dating ah khan maw nu le pa hna kha sualnak tam tuk cang, living together tam tuk cang. Cucaah cun Pathian bia focus in hin kan ministry, youth ministry he hruai hna usih law, cun mino pumhnak a biapi bik chia hna usih, Pathian bia cawnnak biapi chia hna usih, cun choir zong a biapi a biapi lo tinak salon khan choir zong biapi tuk kan sak ve awk si ko. Sihmanhsehlaw cu nak khan pumhnak le Pathian bia cawnnak tu kha tam deuh selaw hmailei kan future generation ca hin a ṭhahnem deuh lai tete kha vun chim duhmi si. Cun pumhnak zawn te ah khan maw kei cu thawngthanhnak hi um ti hlah seh ti ka duh cu. Thawngthanhnak hi bulletin hrawng ah maw ṭial ko selaw thawngṭha chimnak le hlasaknak tu hlasaknak tu tam deuh un selaw tanai Pu Van nih van chimi bak a si. Kan nih Laimi cu kan i ṭhing kho ti lo, zeitin dik si thawng kan thanh khin sermon ta lo khi kan i ziak ti lo. Cucun thawhlawm ca thla cam ding zong nih a kai i Bible ca a kau tik khin tette khannak kan van ngei ta lai hei ti la khi a chim i tette khannak kan van on sia kan cun kan pumh khi a dih thiam ding khi si ti lo. Dik bak. Ta khin Sunday pumh ah hin cun adang pumh ah cun adang maw phun dang sa ko, zat zan pumh hna sa phun dang sa ko, zarhpini pumh ah hin cun kan program ke ṭha tein zoh hna usih law a caan caan ah cu kan ni Baptist hi kan i pumh tikah program cai aa pummi kan lo, kan program a tlamtling le maw timi ka ruatmi kan lo. Program nak in khan hi kan program hin kan i tinhmi zeidah si? Sunday zeidah kan i tinh bik? A pakhatnak Pathian bia cawnnak si maw? Pathian bia cawnnak thangṭhatnak a si. Hi pahnih te focus bu tinh bu tein kal hna usih law kan Khrihfabu dam hrim ko lai tiah kei cu ka zumh ko. Caan caan cun solo hna tam tuk tikah khin performance ke lo, group song hna tam tuk tikah maw performance sangkhat le sangkhat aa zuammi hna kan lo, solo pakhat pakhat aa zuammi hna kan lo tikah i a um lo ka ṭha lo tinak si loin tlawm deuh um selaw thangṭhatnak hla le Khrihfa labu maw Khrihfa labu tam deuh sa ko seh, worship hla tam deuh sa ko seh, thawngṭha he ṭha te chim selaw tanai Pu Van nih chim bantuk khan thawngthanhnak le tete khannak le ser bia chimnak kha tlawm deuh ko selaw mino zong nih hin kan i pum huam deuh lai i nu le pa hrimhrim zong kan ngu ti lai lo. Ke he kan chim so nu le pa hi kan i pum kan ngu bak cu, kan ngu bak. Cucaah cun kan service program hi maw Laimi cu Sunday hi pumhnak biapi tuk a chiami kan si. Hi te hi cu ṭha tein kan ruat hau ko timi te kha sau nawn ka vun chim. Tampi ka lawm. Se se ṭha tuk se kan caan man kal pah thluahmah le ṭha taktak mi lawng te cu kan chimmi cu kan i lawm taktak. Vei le bang cu mino pumhnak a dang tein anmah an theihthiam ding, anmah an tui zong an i ziakmi program pakhat kan neih hau timi kha cu tuzan hmanh nan vau nih bia van khiak ko ka duh ngai. Hi ma zong nih biakhiahnak van tuah ko cu lo CBC USA nan van zul colh hna cu lo ti khi ke cu ka duh mu cu luk cun. Dr. Boy, Dr. Maka zawn te cun kanmah Khrihfabu tuzan kan biaruahnak hi Khrihfabu dang zong nih an rak ngaih a si ahcun a ṭhami um a si ahcun rak i lak cio hna seh ti ka duh ca mu. Kan i Khrihfabu hi zarh khat ah voi thum pumh kan nei. Zarhte, zarhpi chun, zarhpi zan mi hi kan nei. Mi hi pum pathum chungah hin pum pakhat hi mino bak nih an duh ning te bak in caan an hman. Cun zarhpi chun cu bupi pumh va si i uh, vai ah zarhpi zan cu uh, nu lei department nih ma caan an hman. Cun kan mino hi mino service a dang tein an nei a dang tein an nei ṭhan. Cun khi mino service ah khin uh, uh, zeiti mi ka uh, Bible study cucu kan mino a dang tein an nei. Le mah hi hi theipar hi ka zoh tikah hin uh, sia sailo a kan tlawn khan mi hi fak deuh in an van kalpi a hlan ah hin an rak tuah hruphrap ko nain sailo a kan tlawn khan uh, fak deuh in an van kalpi le atu hi kan mino hi uh, midang he cun an i dang ngai ngai in ka hmuh biakinn ka phak tu tlawm tuk le ka hmuh chun tete hna cun an i dang bak in ka hmu cun Sia David nih a chim bantukin upa kan ngu cucu pakhat cun upa nih pilpit cung i Lai holh dik tak te i kan chimmi bia khi upa hmanh nih kan fian lo caan a tam kan chimmi khi cucu kan fale ṭhangthar nih an fian awk ah a har tuk cu fiang lo bu i dai te i ṭhut khi an caah boring bak si makha cu kan philh lo ding bak kha si cucaah cun atu i Sia David nih a van ti bantuk kha kei ka duh pengmi cu inn in Bawipa thangṭhat ah kan i thawh cio hna le zapi tein Bawipa kan thangṭhatnak a langhnak cu thangṭhat hlasak khi bak khi a si ko in ka hmu ko. Thangṭhat hlasak bak khi thawngṭha chim siseh thangṭhat hla sa ko usih thawhlawm thla te kha cam ve ko usih law zei Na oi mute. Nangmah na ka tuah piak peng. Lo. Eh. Oh, ṭha ṭha cang. Thangṭhatnak khi tampi um selaw ma cucu le thawngṭha chim khi biapi ah kan i pummi cheu thum cheu hnih khi ma khin hmang usih. A tangmi te khi Khrihfabu herh hai te a si seh ti kha cuticun hong kan kalpi hna selaw ṭha tuk hnga ti kha kei cu ka duh ning te si. Siseh kai lawm kha caan tampi ka van hman. Yes, Khrihfabu nan caan hman ning cu kei khakha kan Khrihfabu zong nih hong ka thei hna selaw a su ka tun lengmang i ka awng min bal lomi si le ka hnabei dong cang ka timi na van chim le vei kan hung dong cangmi si le vei a thar ka van a thar ka van nawn ṭhan ve lai cu a herh bak mi tiah ka ruahmi si ve le ce ṭha tuk tu kan ceih pawl mu le kha kha vei ah tu cu ṭhai kha Cun cu nangmah vei deuh hla cu nangmah lawng te kan van rinh ko hi le hlan nan kan hlawi rih lai le cu dih cun Asia Asia David Lian nih khan donghnak tlangkawmnak bia biatawi te cun thlacamnak zong na kan khar piak te lai cu cu cun kan caan hmannak si te lai. Thai sa ding kan van sawm ṭhan lai. Lo siseh law ka lawm tuk. Lairam par dawh timi hla si lai. Zingnu nih nang le kei Lairam ah a kan semter. lawm tuk. Kan i lawm. America nai phurhmi aw bak in tu na van sak le tu hi phun dang tein. Tha tuk tha tuk kan i lawm tuk. Uh, arfi rel ding kha hodah a kan rel piak kho lai yang yang maw biak ku maw? Eh, ka van rel la aw. Uh. Ah, tu caan tiang arpia kan pe tu hi minung 11 minung 11 an si le ah cun pakhatnak an pe tu hi Chantin Hmung se 3333 Tluang Cin Za 1250 Rachel Sui 1200 Tok Hnin Ceu Zaria TP Sui Zaruk Pavan 500 Salai Bi Cin Za 100 Pa Pa Thio Hnaring 99 Ni Luai Sang 50 MC Thang 50 Ngur Te Cerpu 50 ma vel an pe ton sa kan za te ta beng beng hna si ni lom tuk eh. Na biachim a ran le ran lo bak ka za pe ka beng. Timing ten. Asia cun si Sia David Lian kha caan donghnak tlangkawmnak bia biatawi te van kan chim piak ding in le donghnak thlacamnak neih ding in nangmah ka van in sawm. Siseh, ka lawm tuk. Tuzan kan topic hi generation gap si. Khat chung ka chim khawh lai hi. Chim dingmi tam tuk tik khan kan hrawnghrang lawng kan van chim rih i caan ṭha um cun kan i ruah ṭhan te hna lai i kanmah The Grace Ministry zong he kan vin ruah te hna lai. Kannih zong hi kan aupi ngaimi si. Kanmah unau rual hawikom rual zong nih biatak tein tu hi Bawipa nih a kan kawh tiah kan ruah ve mi hi hi lei hin tampi kan chim ve. Kannih hi kan hmuh kan tonmi hi lei tam ngai ve tik ah hin kan van chim cuahmah ve mi si. Tuzan hi kan chim tikah kei zong ka van chim tik ka thei dih ka hngalh dih ti tinak si loin ka theih tawk te ka hngalh tawk te ka van chim mi si. Tampi ka lawm tuzan a kan zawhmi vialte siseh ka hin vauruang kan unau kan pale kan farle nan cung ka lawm tuk hringhran. Ka farle hi US ummi tlangval tampi theimi ka si. Bikin bau pasiang kai mi Pathian rian ṭuan di ka hawile hi tampi single tampi. Thawng ṭha taktak si. Si a si kei he kei betel cu kei kei belte cu patung ka si cang. Ka ka ṭuan pi hoi le hna he hmai kum he rak tlun ding he kan timtuahnak cu si. Thlarau lei he kan i tim mi cu na ti kan i thi tein taksa lei ka tinh piak hna. Ka tam piak nak hna cu si. Eh kan rak tlung ding kan tong te hna lai e Bawipa nih caan caan ṭha kan pek si cun US US le hna zong nan kan tlawng te lai cu pawl cu introduce ni tu te hna lai kei ni tu lo na tu te lai te kha van chim ta ka duh. Generation gap timi kan nu le pa nih kan i fiannak ca ding ahcun atu kan tonmi hi fiang cang hmuh dih si cang. Kan nau le pumhnak ah an thla tla ti lo an caah innchungkhar nu le pa he i pehtlaihnak ah a baumi um cang. Cucaah cun nu le pa hna nih zeitin dah dirhmun kan lak lai ti hi kan biahalnak cu si. Pakhatnak ah kan fale he bia kan ruah khawh lo tikah nu le pa hna nan lung rak dong hrimhrim hlah u. Chan tampi cu nu le pa hna nih ah ka fa bia ka ruah kho ti lo tiah a lungdongmi tampi kan kan hmuh ṭheo tawn hna. Nan lungdong hrimhrim hlah u. Lungdonghnak pin lei ah teinak um ko. Nu le pa hna thla rak campiak ko hna u. An ca teipa te thla rak cam ko law nan thlacamnak, nan mitthli tlaknak, nan khukbilnak nihin a nunnak hi a thlen khawhmi si ko caah Pathian nih hmang i a thlen khawhmi si ko caah an ca thla rak cam hram u tiah forhfial kan duh hna. Cun ngakchia deuhmi fale ngeimi hna iPad hrim fung hrim na umnak rak hmang ti hlah u. Nanmah nih Pathian bia in rak cawnpiak hna u, rak um hna u, zan an i lai ah Bible ca rel piak hna u, thla campi hna u, thlacam dan chim hna u, rianṭuan dan chim hna u, US ah tuah piak dih phung si lo, a tuah dan chim hna u. Tuluk phungthluk nih an ngeihmi cu nga hi tlaihcia mi va pek nakin nga sio dan zeitin a chimh hi a ṭha deuh an ti i cu kan fale hna hi a cawn hrim cawnpiak hna u. Cucu Bible cawnpiaknak zong a si. Fale kan cawnpiak thiam hna lo ti hi a hmaan lo mi bia a si. Zeicahtiah fale cawnpiak timi cu Pathian bia relpi ka si ko. Phungthluk bia khi a dihlak in fale cawnpiak hna lawng ti si. Phungthluk bia del thumnak hna khi Bawipa Pathian kha na lungchung dihlak ka bochan law nangmah fimnak ka rin hlah na kalnak lam kip mah ka law amah nan lam kha an tluanter hna lai timi bia Cacang hna zong khi fale cawnpiaknak lawng te si. Salm chung vialte miṭhalo hna khuakhannak ah i tel hlah timi vialte zong ngakchia cawnpiaknak lawng te si. Cacun Pathian bia tu tampi rak relpi hna u tiah nu le pa sawm kan duh hna. Fale Pathian bia relpi hna u, thla campi hna u, rianṭuanpi hna u. Hi ka fa te hin kheng na ṭawl lai hi, te hin hmun na phiak lai hi te tiang khi rak chim hna u law. Nu si ahcun nang cu nu na si, nu ni si ca te cu te cu na ṭhut dir hau ti rak chim hna u. Pa si ahcun pa na si caah nang cu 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 na ṭhut dir tiah pa le nih siseh nu le nih nan fale an sining te ka rak chim hram hna u tiah sawm kan duh hna. Atu ahcun US ram ah cun kan chim bantukin identity crisis a tam tuk. Australia ram zong si lai dah ka ti. Identity crisis a tam tuk tikah hin pa si pa sining te chim hna u, nu si nu sining te chim hna u tete kha forhfial kan duh hna. Cun nu le pa na nan fale rak ṭih hrim hna hlah u. Cheukhat cu fale nih thongtlakmi thongtlakmi nu le pa zong an um ṭheo. Cun fale ruang thongtlami tete zong an um an um pah ṭheo. Court a va kaimi tete zong keimah hrim nih nu le pa court ka va kai mi hna an tam ngai. Rak ṭih hrim hna lo. Rak ṭih hrim hna lo. Fale cu Bible ca chung kan hmuh bantukin Pathian nih an pekmi thluachuah rosung bik an si. Nangmah nu le pa nawl ngeih ding an rian bak si. Efesa ngan paruk ah ngakchia vialte hna na nu nan pa bia ngai hna u ti um. Tikah na fale nih nangmah bia an ngeih ding kha a pa a nu bia na ngeih dingmi kha an rian bak si. Cucu Pathian aa lawm aa lawm ding cu si. Nangmah na bia na ngeih lo kha a nu le pa bia na ngeih lo kha Pathian zong aa lawm lai lo. Cucaah cun nan fale kha ṭih hna hlah u, a cawntu cawnpiak hna u law a kawmtu kawm hna u ti kha sawm kan duh hna. Cun nu le va US ram ah hin nu le va aa ṭhenmi kan tam tuk. Catlap cungah aa ṭhenmi nakin lungthin aa ṭhenmi kan tam deuh. Zan i ṭi ti lomi, rianṭuannak ah tlangval dang va ngeimi, nungak dang va ngeimi aa ṭhenmi kan tam tuk. Cucaah cun marriage timi cu Pathian sunparnak ca si i ṭhitumnak timi cu mino hna zong nih ṭhitumnak khi dress rang kaa hruk lai, suit kaa hruk lai timi hmanthlak va si loin Ṭhitumnak timi cu Jesuh Khrih le Khrihfabu hmanthlak a si. Cun ṭhitumnak hi Pathian sunparnak ca si i a puai menmen ah khan ruat loin mu mino hna nih a puai menmen ruat loin thianghlim tein ṭhitumnak tu hi Pathian duhmi tu hi ruat hram hna usih tiah sawm kan duh hna i nu le pa hna zong a rak dawh cikcek u. Kan pa le hna tampi kan nu le dawt kan thiam lo e. Cucu hnu zong kan ruah ṭhan te hna lai i kan nu le daw hna usih, nu le nih va le upat hna usih. Kan innchungkhar nu le va nih dawt, nu le pa nih dawt te khin fale ca an nuam tuk. Fale tampi chim an ngeih lonak a ruang hi a ruang top ah a telmi cu nu le pa nan rak i dawt lo caah a si. Nan si tuk a buai tuk tikah innchungkhar ah fale na nuam kho lo. Cu ruang zong hi thil hi kan tonmi si. Cu nu le va i rak daw khi i daw cikcek ko. Ṭha a thlum a thlummi bia te i chawn a chawn u. A dammi innchungkhar serti u. A dammi innchungkhar serti tikah hin cun oh fale zong Bawipa nih thlua chuah hna i nu le pa na rian nan ṭuan zong nan ṭin zong nan nuam lai. Rian rawl nan ei ṭi zong nan nuam lai. Cun innchungkhar he number one bik a rak chia hram tiah forhfial kan duh hna cun number two ah Khrihfabu tanai kan vun chim dih bantuk khan mino lei hoih in hin ka hin kan van chim cang bantuk mano le hoh deuh hin rak i ṭhui rak i ṭhui rak i ṭhi hrui hram u tiah forhfial kan duh fawn hna. Cun a pathumnak ah mano mano hna hi kan dihlak in mano paoh tuzaan rak zohmi siseh a hi hnu pin lei in a rak ngai ding paoh hi Pathian bia a relmi, thla a cammi, Pathian a ṭihzahmi, miphun a dawmi si hram hna usih. Kan nun caan tawite ah hin Laimi ka si timi aa proudmi, miphun aa proudmi, Khrihfa ka si ti aa proudmi si hram hna usih tiah forhfial kan duh hna. Atu ah hin Filipino US an tlau. Filipino, Cambodia, Laos, Thailand timi miphun an tlau dih. Sihmanhsehlaw a tlau lomi cu Korea an tlau lo, Judah miphun pawl an tlau lo, anmah tlau lomi an si. Cucu an tlau lo an tlau lonak ruang cu a pakhatnak ah Pathian a si. A pahnihnak ah an miphun sinak ah an uan thla. Keimah cu Korea ka si, Pathian a zummi ka si tiah an uan thla. Cacun kanmah zong Pathian kan sin Khrihfa kan sinak ah un thlanmi Laimi kan sinak ah un thlanmi mino si hram hna usih tiah atu zan ah rang nawn tein kan vun sawm hna. Tampi ka lawm. Thla ka vun cam lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran, na min thangṭhat si ko seh. Sungpa lenganak vialte zungzal nangmah ta si ko seh. Tuzan caan ah Bawipa ka hin vauruang hmang in Bawipa nangmah nih Bawipa tulio kan ton cuahmah mi Generation gap he pehtlaih in Bawipa biaruahnak caan ṭha na kan pek cang na lawm tuk hringhran. Tuzaan kan ruahmi vialte Bawipa rak ngaitu vialte hna nih Bawipa thazaang na lak i cun Bawipa nangmah nih na sunparnak caan na hmannak ca ding zong thla kan cam. Bawipa Lai miphun cu na kan dawt tuk hringhran. Bawipa nangmah nih kawh mi kan si. Kan phaknak kip paoh Bawipa nangmah nih Bawipa na kan umpi Khrihfabu zong na kan Bawipa nangmah nih na dirh. Cu Khrihfabu chung zong Bawipa mino tete hna kan tlau lonak ca dingah mino tete hna a sersiamtu Khrihfabu kan sinak ca ding zong Bawipa tuzaan caan kan in sawm ko. Bawipa a ngaitu vialte kan lungthin ah Bawipa nangmah nih a thar rian ṭuan hram law nu le pa kan si ah Bawipa fale kan si ah Khrihfabu chungtel hruaitu kan dihlak kan si ah Bawipa nangmah nih sermi kan si i Bawipa nangmah sunparnak ca sermi kan sinak Bawipa thar in kan fianter ṭhan law innchungkhar ah Bawipa nu le pa Bawipa kan i pehtlaih i kan i dawt i a dammi innchungkhar kan sinak ca ding zong na sin ah thla kan cam. Nu le pa vialte hna Bawipa a karlak ah Bawipa a pehtlaih thiam lomi hna an um sual si ahcun an caah thla kan campiak hna. Nu le pa karlak ah buainak um sual si ahcun cu buainak ummi caan hna zong thla kan campiak hna. Nangmah nih Bawipa tlang rak tla hna law thlua rak chuah hna law hnangam daihnak rak pe hram ko hna sawh ti an caah thla kan campiak hna. Fale tete hna zong Bawipa fale kong ruat in lungretheimi vialte hna nu le pa ca zong thla kan campiak hna i Bawipa an nunnak thleng khotu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si zia kha a thar fianter ṭhan hna law nangmah sin ah khukbin thlacam in Bawipa an an halnak ca ding zong an caah thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu vauruang zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. An aunak hi Bawipa nangmah nih miphun an dirhkamnak siseh Bawipa a lamkip an aunak ah hin Bawipa nangmah nih hmang hna law kan ram dirhkamtu ah Bawipa hmang zungzal hna law miphun fimchimtu cawnpiaktu ah Bawipa nangmah nih hmang hram ko sawh hna. Kan i lawm tuk hringhran. Sungpar lenganak vialte nangmah ta si ko seh. Na fa Jesuh min lawng thla kan cam pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Bye Tuk ve, ka lawm tuk ve. Live kha van that la. Nan zate kan i lawm. Law.